សូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះអង្គគ្រប់ព្រះអង្គសូមជម្រាបសួរដល់អាដាមលោកអុកញ៉ាលោកលោកស្រីនិងនាងកញ្ញានិងបងប្អូនទាំងអស់ដែលបានមកចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីនេះហើយសូមជម្រាបសួរដល់គណៈកម្មការនិងអ្នករៀបចំកម្មវិធីបាទការជជែកវែកញែកពិភាក្សានៅក្នុងកម្មវិធីភាពជាអ្នកដឹកនាំឆ្នាំ 2019បាទខ្ញុំបាទឡើងមកនេះគឺសូមបកស្រាយទៅនឹងប្រធានបទមួយដែលមានចំណងជើងថាការកសាងកូនចៅយើងឲ្យក្លាយទៅជាមូលធនជាតិបាទបាទជាបឋមអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំបាទសូមលើកយកនៅទ្រឹស្ដីមួយរបស់ព្រះពុទ្ធបរមគ្រូរបស់យើងគឺទ្រឹស្ដីកម្មផលបាទព្រះអង្គបានមានពុទ្ធកថាបុគ្គលដែលសាបព្រោះនៅក្របពូជណា នឹងទទួលបានផលនោះបាទជាការពិតផលនៅពេលខ្លះវាមិនអាចទទួលបានភ្លាមភ្លាមទេបាទពេលខ្លះវាត្រូវការចំណាយពេលវេលាដ៏យូរអង្វែងដើម្បីបង្កើតបានផលមួយដែលមានផ្លែផ្កាល្អសម្រាប់សង្គមជាតិរបស់យើងបាទឧទាហរណ៍ប្រសិនបើយើងតាមក្របពូជស្រូវយើងនឹងទទួលបានផលស្រូវ អញ្ចឹងក្នុងការកសាងធនធានមនុស្សសម្រាប់ជាតិគឺយើងចាប់ផ្ដើមពីមេដាបៃតាឬក៏អាណាព្យាបាលដំបូងបំផុតគឺយើងត្រូវតែមានសកម្មភាពមួយចំនួនដូចខាងក្រោមទី1គឺយើងត្រូវតែជ្រើសរើសក្របពូជសម្រាប់ជាតិយើងបាទបើយើងនិយាយអំពីចំណុចនេះអាណាព្យាបាលមួយចំនួនលោកបានធ្វើប្រហែសក្នុងការ ជ្រើសរើសនៅក្របពូជសម្រាប់ជាតិយើងទាំងមូលបាទប៉ុន្តែបើនិយាយពីកសិករគឺលោកច្បាស់ណាស់នៅក្នុងការកសាងនៅក្របពូជសម្រាប់បណ្ដុំបណ្ដាដើម្បីឲ្យកើតជាផ្លែផ្កាគឺលោកយកចិត្តទុកដាក់ណាស់មុនដំបូងនេះបាទហើយដូច្នេះហើយអញ្ចឹងក្នុងនាមជាមេដាបិតាត្រូវកសាងនៅផែនការដំបូងបំផុតគឺការជ្រើសរើសក្របពូជសម្រាប់ ជាតិរបស់យើងបាទដំបូងគឺត្រូវតែពិភាក្សាគ្នាទៅជួបជាមួយនឹងវិជ្ជបណ្ឌិតដើម្បីពិគ្រោះយោបល់និងពិនិត្យមើលទៅលើផ្នែករាងកាយហើយនឹងចិត្តរបស់ឪពុកម្ដាយថាតើគាត់មានបញ្ហាអ្វីតើការអាចតើគាត់អាចជ្រើសរើសក្នុងការបង្កើតបុត្របានដែរឬទេដូច្នេះពួកគាត់ត្រូវតែស្ដាប់នៅដំបូងមានរបស់ វិជ្ជបណ្ឌិតដែលលោកនឹងមានដំបូងមានណែនាំបន្ទាប់ពីបានដំបូងមាននឹងហើយគឺយើងត្រូវតែត្រៀមទៅលើថាវិការដើម្បីទ្រទ្រង់ទៅក្នុងការដំណើរការនៃការបណ្ដុះក្របពូជឲ្យកើតទៅជាទីរក់នៅពេលអនាគតជិតក្នុងពេលហ្នឹងគឺឪពុកម្ដាយត្រូវតែមាននូវសកម្មភាពមួយចំនួនរងផ្សំបន្តទៀត ទី1ក្នុងនាមជាស្វាមីលោកត្រូវតែផ្ដល់នូវទឹកចិត្តក្តីស្រឡាញ់ហើយនឹងថែរក្សាបំពន់ទាំងផ្លូវកាយផ្លូវចិត្តទៅដល់ភរិយាកុំឲ្យមានស្គមឆ្គងកុំឲ្យមានអំពើហិង្សាឬក៏សម្ដីទៅគួរបោកបោកណាមួយព្រោះនៅក្នុងទ្រឹស្ដីចិត្តសាស្ត្រកុមារគឺតែងតែទទួលបានអារម្មណ៍ពីម្ដាយរបស់គាត់អញ្ចឹងហើយក្នុងនាមជាឪពុកគឺត្រូវតែផ្ដល់នូវភាពកក់ក្ដៅ ផ្ដល់នូវភាពស្រឡាញ់ផ្ដល់នូវភាពលើកទឹកចិត្តនិងបង្កលក្ខណៈសុខភាពរីករាយទៅដល់ភរិយារបស់គាត់ហើយមួយវិញទៀតគឺផ្ដល់នូវការហូបចុកដែលមានអនាម័យដែលមានជីវជាតិដើម្បីជួយទៅដល់ទារកនៅក្នុងផ្ទៃឲ្យមានលក្ខណៈរីកលូតលាស់ល្អមានសុខភាពល្អហើយមានបញ្ញាញាណហើយក៏ត្រូវតែចូលរួមនៅក្នុងការឆែកមើលនៅ កម្រិតបញ្ញារបស់ទារកនៅក្នុងផ្ទៃផងដែរដើម្បីយើងរិះរកវិធីបែបណាដើម្បីជួយឲ្យគាត់នឹងមានភាពរីកចម្រើននៅក្នុងនោះបាទចំពោះសកម្មភាពទី2គឺនៅពេលដែលទារកចាប់ផ្ដើមកើតពីផ្ទៃម្ដាយមកគឺយើងត្រូវតែយកចិត្តទុកដាក់សំខាន់បំផុតគឺទៅលើការយកចិត្តទុកដាក់ ទៅលើក្មេងជាពិសេសគឺសញ្ញាដំបូងបំផុតរបស់ក្មេងគឺការយំបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងការយំនេះគឺជាសញ្ញាមួយប្រាប់ថាពួកគាត់ត្រូវការការថ្នាក់ថ្នមការយកចិត្តទុកដាក់ភ្លាមភ្លាម
Đức chân này, tiếng ở bốc tiếng bà rái trời tại bộ tài cảm giang rõ hát chung phố xâm lệnh khu mênh dùng. Cứ dương trời tại bác sĩ bằng ai rưu cầm bình chân xâm lệnh nằm bây ở khu mênh khu mênh bàn tự tùa dù đăng bí xa rạc xâm khăn tha vô quát miền nẹ nơi khu bái, miền nẹ dơ chất, miền nẹ xả lãnh hay nâng miền nẹ cà phía. Đại lý cứ chưa ca bằng hai nơi sẽ cái đấy tục chất chưa chết đại thua ở khu mênh nâng miền chùm nữ chưa chết nơi lỡ khu rôn vô phụ kê. Cái bí này ở phút mà đáy có tới tại bằng cách nơi tiếp cửa xó xâm ra phụ quạt. Khi bị xét cứ bằng cách nơi tiếp cửa xó này cả à. Và nơi thay ở phút mà đáy tới tại chấp đàm đó tới đó thì ruộng nơi rương complaint cho em xin ca này dây lên. Hơi nâng ca phút đó nơi xin nam nhìn nhầm tới đó thì ruộng. Ca phút đó xin nam nhìn nhầm đi cứ chỉ rương xâm khăn nè. Rồi thì ruộng nâng phương tạm. Hai thằng ấy cái đó cũng có những cái tư duy mà nuôi mình đã bổ bình từ đó Islam những nhóm hai những cái đấy sở lãnh đại ban từ tu âm pi miệt an nó bày đàn hai nước bên đây có từ tu ban nơi chúng nói chẳng ở ní cư dân thời tại vùng pon mình thấy nơi sọc hợp hiệp tam giác ca phật đó nơi hào rụt thong ở bàn cột cột và ở với đây thứ tầm khăn tầm bồ mà pot cư nơi bên đây từ độ cả máu cư tới từ tu ban từ đó tầm bồ. Rồi tức đó, đồng bộ này miễn chỉ chết, miễn xa chết ra xung khăn xung khăn chết ra. Đồng bây chuỗi, từ đó cục má, ôi miễn cả đi thông thoát, lụt lót, hay nâng cả phía ông bạn bạc xem xế. Hay chúng nói mùi bình tiết, để chia sự cảm hiếp để dân trời xa bộ bần tó, cứ cá bần đó nơi xa lật thỏ, côn lật thỏ. Từ đó, thầy quên tụi tôi tạm giác ca, đó chưa cài vị ca biết xung đây, nâng ca cử rụp nẹ đợt tây, nâng ca thươi chi tầm rạp từ đó của quật, ao chê sở lãnh nâng cử rụp rô phan nẹ đợt tây. Nước bê đầy quật chô từ đó vây sắc xá cứ dương tới tay tầm rộng tư chô ruông từ khăn ông sở lãnh. Thay là xa, dục chất tục đạc chứ mùi cử hay nâng bọc lập cử tì cử lãnh nâng khăn ông sở lãnh đồng bây từ tu ban bò rộng miền. Bà, xong xong nay nóm khá luôn. Xong xong một chênh khay chìa kẹ đại dục rộng hôn CPL. Khi áo ấy tha sản niệm tha nè xâm rách cái đấy xâm máy chú nó tệ đi chôn. Và bà thằng này ní cứ chấm kết ta bà thiên là bắt lõ thường mấy đầm mấy có sang con cháu áo miền mù lực thôn xâm rạp bà tệ chiệt nhóm kết tha dương xâm khăn xâm rạp dương thử vô tha luôn dương cứ chia nay mùi nay bà tê chết chỉ muốn sần hai ta dương trong chui bà tê chết dương đòi được biệt nà ta dương trong ai bà tê chết dương ai ta chia bà tê chết ở cha dạ đòi được biệt nà tôi là ai con chào dương vô lp ta thôi ấy đồng bây chui bà tê chết dương ai khlăng ai ở cha ta bán dương ai riêng trong khuôn dương đầm bay bà đầm bay áp thì vót khuôn dương ao tới chia mùa lụt thôn mà nụ hai ní nhóm xâm hạp nhóm nhóm bàn kết tha dương thở miên cô đã mùi tha đôi rụt nhóm tố cứ nhóm tay tay tha ta nhóm thương mách đầm bay ôi nhóm chia bọc côn mà nẹ đại ọ chá bọc côn mà nẹ đại ai kì do chưa cầm rú hai chưa cầm rú nó cứ cầm rú lỏ đây là cái nhóm tay tay và can do thì hai thà sa là thó sa chạ thó côn là thó nằng do thì thó đó là xong bây giờ cầu chào cái nhóm bộ còn lật bọc cầm hôn cái nhóm cô ơi và can do cô ca tầm buồn như này chẳng ban dương nghiệm mà khơi và thiên là bọt ý nhóm cật tham biên sẽ đã sầm khán. Hãy nhóm mơ khuyên tha đầm bầy ở dương ai khai chưa mà nông nét đại ở chá hay kì do chưa cầm ru hay cầm ru là ó cứ dương trâu đi tha trâu miên dương trâu miên chùm này đầm bầy và tìm muối cứ kì hào tha chùm này dương đầm hai tha chia trọp xâm bát muối đại xâm khán xâm rạp dương ở khía. Đại là ai chui ở dương miên ở vầy, để ai thưa ở dương và này thả chạy thoát bị tục rùi tiền lái. Hai chùm này, dương tôi ạc liệt đăng thả bàn màu bị
vậy ban mộc pì ná cứ ban mộc pì ca riêng sốt ban mộc pì ca sắc xa bản đa anh dòng cùng xanh xế hay đôi thằng ngày này chẳng cứ dương ban mộc pì ca chỗ rùm nó không cảm thấy thằng ngày này hay thưa ở dương miên ca vô đăng chả nà thằng ngày này cứ việc không mình dây lo lo mình tèn bẹp con nâng sốc bập hiệp bẹp con nâng vay vay sắp bài giang đại dương cua tay ao dương ai thì hạ tăng miên là dụ mà rồi hạ sập cho nắm ao không hôn dương mùi chuộc cháy to là dương miên chấm nét hai miên sốc hiệp lõ bà tí pi cứ tìm cửa sọ dương tăng ác niên đăng hai tha dương miên chấm nét dương riêng cho ra nè phần tái đâm bay co sang luôn dương ao tàu chia mình luôn mình nhé đại thì hào thằng miên côn lập hiếp hay mình non tục ai nhẹ đợt tới tôi là dương miên tìm cửa sọ hay tìm cửa sọ bằng ôn đằng hai thà mình nút đại quạt sờ lạnh nơi ở vây đại quạt thứ quạt nằng prang prang thứ ở off pin lập hiếp bọc quạt hay thứ ở thì hào thà ban là o bằng phật bà hay mình non tục ai nhẹ đợt tới vậy nè dương cất mưa thà bờ dương ọt chè và đoàn này thật dương thư bệt bởi sân để dương thư đòi ớt miên tiêu của xóa hay thư ai quát đôi thật quát vì thật thật mốc xa mạnh khi nó mà rong đọt xa rai chùm lục rưu xa tiêu được việc cắt nẹ đợt tây dương kết mưu thật ai có đoàn sẽ cái đấy xóa nẹ đợt tây bàn ọt chân tái bởi sân chỉ quát thư ấy mùi đòi chùm nè đòi tiêu của xóa bà quát chùm kết quát nông thư ấy bàn là o bì của quát giả lạnh mục mọt quát giả lạnh ở vấy để quát thư đôi chân nè quát nâng thưa ban lo hay thưa đòi to su mình bỏ bằng bà hay chỉ trong cõi cứ chìm niềng những cất tha chìm niềng dương đoạn niệm đăng hai tha miên chìm nét bốc nâng tiêu cửa sổ hai dương an ở vật hai an ở vật tiệt tứ ban tao chỉ chìm niềng hay chìm niềng miên tay chìm niềng như đại thưa ơi dương chụp chảy nước nông mục chìm núi đôi khi nhóm chia đá ấm nơi con ông bị say đầy thế lý ban này thà khi nhóm ai thưa ao để chôn rồi bỏ khi nhóm cứ quật tập tuôn ban chụp chảy quật tập tuôn ban ở quay đại chỉ đây sao mai bỏ quật bà hơi dương cho trương ban trương mà thầy chán đòi xa tay chùm niên ni hơi cứ dương ai đo sai rồi bảy hà rồi bỏ để chôn cướp bài giảng cướp tập hết đại chỉ phép smoke smile bọc quát vì bùa dương đăng tha nẹ lộ nâng nẹ tinh cư miên nẹ lộ trong bàn lái nẹ tinh trong bàn tháo phần tái khăn ông niêm dương nẹ cả đá bầm pinh cái đây bầm non bọc quát đâm bay ở quạt bàn từ tuổi chục chảy nơi ni hái cư chia chùm niên hay bịa tha chùm niên cư dương thứ đòi cái đây sờ lánh thấy mình bần sol thì hà ta tụt ruồi đòi nẹ đợt tẩy bà hay chia bà trong cõi cứ nhom nơi tại control nơi thiền bát ní lư cứ nhom cất thở all maintain đôi chân này chạp bị peel đi tới dương nó ác kia nâng miên mu lực thôn mà nư all chiều sẽ chạp đam tranh pi xa đi tới bà sông ở cồn chỉ bắt thấm nhom cân áp sông thoại cùng và sông hôm nay group ông đại diện tây group đại dịch đầy trẻ khá là dòng cổ rục nạng cảm ca cổ rục rục đại dịch đầy cổ rục dòng cổ rục ai đông lùng tiêu tầng ốc và đồng tập nhiều kết tử dụng chỉ vì xếp dòng cổ rục nâng ốc quân chung phố bọn hào chẳng đột thá đại bàn hiệp trọng cảm chí ni là xâm rạp khá nhóm cổ đôi chiếc bóng ôn tầng ốc này hãy đi nhóm sau bài chất mên tên nhóm màu bì phần ác kia chà sôi chết đại chỉ chung phố rồi bác nhóm cho rùm được nông cam vị trí và cụt nông ngày đi và thế nó bắt đại dương lực dân môn dây nông thằng ngày đi tiện tình tình nâng ca có sang côn trào dương ở khai tới chiên mùa lực thôn xâm rạp chiệt chẳng dân xu huynh cả có sang côn trào dương ở khai tới chiên mùa lực thôn xâm rạp chiệt nôn na chiên nhẹ có sang bật sân chỉ dân rô mình khơi thay nôn na chiên nhẹ có sang côn trào rồi bỏ dương xâm rạp mùa lực thôn chiệt tế dân đông mua lực thôn nọt khởi nhé. Nhưng nẹ đại có sang con cha ư dương áo ý chú mũ thá bộ bạc ca rây chuẩn. Đó ná kế chế bộ bạc ca rây chuẩn.
bộ bà kà rè chôn viên rô hô đo tư răng. Nhưng mà thay mùi tiện tí mùi ở bốc mà đáy chì bộ bà kà rè chôn rô bà côn bà rô sợi. Tí bì cụ bằng riêng chì bộ bà kà rè chôn rô bà giấc xa nô sơ. Tí bây thả nạc đất nòng chì bộ bà kà rè chôn rô bà bà chì rì. Tụ tử tí buồn mê thả bán rưu cơ mê ông gặp hiếp rưu cơ cồng hôn chì bốc bà kà rê chôn rô bò bốc cơ lực. Tì bàm mê sát sạ chì bốc bà kà rê chôn rô bò sát sạ nạc rô bò khá luôn. Nhưng nức tất đáo sâu phía sát mùi bán lực là ân thả à nạp chì bà lục chì bà mơ thai tông nạc côn bọc sợi đạt tương rùm lực miên sông cháy chồng khơi bất lại miên mù lực thuần. Sau nâng sổ phía sức, khám ai mùi khía tiết bàn lực lãng thả. Bạp cô nói thưa lõ, sli bẹ xo kì chật mò. Bọ đăng ẩn miên chọc đôi kì chọc yếu tất thả. Áo bà rung kra rùm lực tu lý nghịch bức mai ư tê xin á. Bạp áo ý con ụ xa thưa kạch ca chì có lý giản trầm ọt ni. Chìa, phục bạc kà rây chún, có sang mù lực thôn xâm rạp chìm. Được chứ này, áp chìa bà ớ. Còn miền ca lược tật chết, miền ca quán rô, miền ca sắp khọt. Đã lưu nè nà kể, con trai được bác quát ở khai tới chia mù lực thuần trong rạp chiếc. Nước nông nốt, lý khoan dũ còn bàn lược là ân thả. Bởi tế đề miền ca ạ phì vọt lươn bổng phót, cứ chia bởi tế đề miền thôn thiền mà nụ. Còn tại bởi tế đề miền ca ạ phì vọt dứt bổng phót, cứ chia bởi tế đề miền thôn thiền mà nụ. Đối với các cơ sản thôn thiên, cơ sản mô lực thôn xâm rạp chiếc dương này, nhóm bắt đầu lời cả ta của mùi. Đại chỉ cố gần nhận xâm khánh, tìm mùi rõ lực bốc mà đai từng lại. Rõ lẽ cơ sản con trai từng lại kết ẩm bí sốc ập hiệp đọc bác con chẳng. Hãy bảo sân bởi dương mình bán kết bí sốc ập hiệp đọc bác quả tê xâm khâm ấy, rùng bưng ấy. Việc mình lực bực bì bực mạnh dàng trả lăng tiện tân hướng sốc ập hiệp chỉ mô lực thôn xâm rạp chiếc tìm mùi. Hãy bật sân thì dân kết thác sốc cập hiếp bằng dùm khán cho bằng dùm khán bóng rõ thá đặng và thiên ở bọt năng thừa ấy. Chân dùm khán tìm mũi cứ sốc cập hiếp. Anh áp chìa bao tầng lái sổ bái chết ta. Nếu bê đại đâm thác con chào đọc bọc luôn anh miên sốc cập hiếp lõ ở chung mũi thác sổ bát cập hiếp lõ. Chúng nói tỷ bỉ. Dùm náy tự lỡ cá bà đô bà đá năng ca bằng hát bằng riêng bố quát ở khai tư chìm nụ úp xa. Sự phía sạch khám ai mũi bàn lực làng tiết tha tật sọ tọ tùm lụt thơ mò rồi lộp tọ tọ thơ mò sạch đạch. Càng ca nghe ở vây trời bà đồ bà đạch phó lọ xâm rạch bụt chìa dìm. Xong nâng sự phía sạch của quốc bà ông xâm đạch tham ếch vĩ ở dê nè tục khám mạch chê tệ. Sạch chlông xịch đây tục lùng bạc bán đòi ca chìa dìm. Chúng ta tìm bầy xâm thái tự lỡ với chìa. Cô cầm nất xâm khẳng. Nếu không nông sợi hạ tao bật tế lô cô tham mà nô đại kinh viên bị chìa bệnh đôi chìa mà nô khóa. Tô sở nạ rộng bằng lô cầm nất xọc túi của tha riêng ở chế. Phần này rộng bằng nẹ cằn để phân lưu. Giang nà mình. Nếu không nông tin đi. Chấm nay bị chìa bàn chùi dương chả hẳn. Chùi tam lộ biếp ấy. Chúng ta được biết nơi không ca riêng trong sự vật bỏ dưỡng ở bàn lọ và xa. Mà đó xa mây đi, chấm này vị trí miền đồng lấy nè, bàn dưới cửa xuống ở bà đông bằng bài nè. Mà hạt mạng quân thí, lúc miền tôi sẽ nạ thả. Mà nụ đầy miền ca ở bà đông, cứ chìa mà nụ đầy miền cất tỷ dụ. Chúng nói tiệm bốn tiệm tân nâng ca nghĩa xong đáy từ lơ ca bằng ca hợp. Create people, kì dô sụ kích còn dây tham mà nụ. Mô lực thôn xâm rạp chết cứ chìm nụ bởi cả nghĩa. Bởi cả nghĩa hói chui nè đợi tay ở miền cả nghĩa phó. Nên anh cứ chìm nụ cả nghĩa. Create people. Mô lực bởi cả. Chúng nói tị buôn, miền cả nghĩa hói về to tại miền. Chúng nói tị buôn cứ vì nây nên xây là thổ. Vì nây nên xây là thổ xâm đạo lưu chả rất. Vì khám ai dân bàn này dây thá bởi chả rất mình cả. Cầm nát của mình là ồ. Chúng vì tiêm tế ấy, vì tiêm tế tự lơ nâng. Vì nây xâm đạo lưu chả rất đó bác luôn ai là ồ. Đã bây cho nó mũi tiết cho nó
Tí bà mối, xong ta ưu tư lơ mà nẹ xảy cả, chán tệ tổ sở nạ vì sai, phiêu xung mọt trọng. Hay bà xin chỉ dương mình phiêu xung mọt trọng, mình bên chán tệ sở lãnh chiết dương, thế áo đề nạ kì sở lãnh chiết dương. Đối chứ này, dương tên sở lãnh chiết dương, áo tầm lãnh chiết dương, ca bia chiết dương, nâng lước đầm càng chiết dương, nên anh cứ chỉ mua lột thôn xong rạp chiết dương tầng ọc nề, xong ọc cần. Bà chỉ bật thông nhóm bà chân kênh, kẻ dụ cồng hôn AAP Group. Xong group đó là cầm ca tháng 5, đã bàn cho này bây giờ màu đạo bằng tục. Chẳng sức rất đó là bây giờ chôn đoàn này bật ngay đi. Xong group đó là xong group ông, xong group đó là lục nhà, hạ đom. Phía kết chôn thằng ông, đã bàn cho này bây giờ màu nó cầm thịt ngay đi. Ngay đi trong làng màu đồng bây bằng hai nơi bập sọt để nhóm miến. Mình sắp đang vô cho nên vô chanh thế cứ đồng bây bằng hai nào vậy để nhóm miến. Đó là bom phôn để gọt bàn cho đúng nó ngay đi. Rô tha. Nhóm lúc nông vừa xa dạy chìm cam dạy bê bọc phê cho nắm. Chẳng ở vây để trong ai chui bán của chồng đừng chùi. Ngay đi, chồng là một ca phê tờ lưu thiên bọt mối bẹo bồn ca co sang. Thông thiên mà nung xâm rạp, triệt dừng mà. Dương đang hai tham bởi dương cao chặt chư xa lập. Cứ kích mà đua gì. Tùng bèng xa nông được xây, nẹ chồng non thầm ấy. Xa nông chồng non chặt. Đồng bây dân co sang luôn là khai chế bụng thôn, chết đã bỏ dương. Dương trâu miên cho nói cả lực xâm khăn trong luôn bổng bây. Đại trong ai cho mà chạy lệch đọc bên đi. Bổng bây cho nói nước miền tí mùi, tức ẩm rệch, tí pi, phân ếch khảnh, tí bây nhai như thế giới, tí buồn xong đầy ảnh sâu, tí pram, snow bệ ẩn, tí pram môi xong bần xuống, tí pram bờ khô tầm sái, tí pram bây, sắp bay sắp mạo bà chấm chưa tha ca bỏ sai nhóm được chụp lại và hai chị bóng con đọc lọc lưu đi chân nhóm xong bỏ sai cho nó mươi môi thật tơ tức ông rách mình đi thầm mình tức ông rách xong đau từ lơ ấy mình ra bởi dương rách tức tức bị thùng một cái đời bởi dương đạm một xoa rách tới rồi ở tế nây ní cho người ta ao dương ọc rong con trao dương ao miền dứt được thoa tăng của tàu thơ ấy ao xoa phiếp hình điện bà ả nạp chị ba cốt chiến nẹ chui ở điệp trong là cốt dương từ chạy tro cả bản đồ mà đa ở ban smart smart phía kia còn ao con mưa điện là ó con mưa điện là mình là ó bởi dương rosi cho hôn kia đại khát dương từ bay chạy phá liệp ở smart kia từ tam tạo mát ở dương cho cha kia đi từ nghiên cứu từ thó ai chặt này chỉ mỗi kia rosi ban giả pe du ông quanh bởi vậy vì cầm hồn dương trâu đo ở các smart smart này đo bọc lọc bọc dương đầm bay ở con ai miền cả đi chấm ra từ ở cái này bóng đo ra từ ở cái này thì bị này khay này là mạch ba khay sắt môi để bơ khơi chừng ngày chân trong ở con trâu dương sầm lưng ở bàn trái bơ khơi những pì bành há khay tay chỉ ở cả và cái này dương sầm lưng khơi trái miền tây dương miền tu sạp sai với trong ở các này đi chấm ra bao dương cứ lỏ chấm nội mới tiết bẹ con chúng mồi nó say thì say đấy say miên đây tha sắt để miên ẩm này nóng đi miên đây tha bà sân dương thưa chỉ mấy kế dương ta chạy đặt nón kế ta miên phịch bằng móm là hán thưa chưa cầm rú kế miên prom bị hi thó ta chạy cất bị cầm ca nghĩa cửa rốt quê bị lía tôn khôn tài mừng mặt nâng miên vì nấy khôn anh tài mà đồng chấm nói mới tiếc tiếc con cho mồi nó sầm đây ấy sâu ấy sâu cứ chưa mà nước này miên mọt tập miên lấy thả bờ ấy sâu trong bàn ấy cứ dân ai thợ bàn tam chục cọt ai chục bàn chân trong lấy trong quả đá của dân thợ ấy đương trời chè miên sờ bạc không ca này chế chè cất chè cú chè đáp chè cọt chè sờ lói dân trời ca hiệp mọt tròn đó bảo dưỡng nhưng lực thì họ mỗi bà sân chỉ bọc lực bà dương quát vừa ca nghe tới không lại nào mùi dương trâu hai quát trông nó bằng tốt là bấy bà dù này nó quát là dương lực là xa quát sân nghĩa ra quát mình trở lại buồn không tầm mùi chân như là xa thằng buồn sân à trở lại buồn nó bà quát thạc bà ôn anh đâu thầm màn tích ở ạc chọn nếu khi bị thi sát vay khá ba ông ai khá nồng bà mới tiết bẹ con cho mùi nằm snow phải ăn bóp hóa đa lưu phải ăn snow ấy ăn đa lưu ấy thở ấy bà
chẳng miên đề thang chẳng mạch bà dương thơ chẳng đặc nông kế dương trao chạy to su ớt thơ mốt miên cãi cùng rồi u ấy kia đầm hay dương tập chạy chìa chìm to su dương thơ ở quay mũi ớt ban chỉ xa đáy đọc bây ớt kê được tố sủa ra đi cứ chìa tập đáy đọc dương bật cả đáy chốt này bật bật mà chẳng nói mới tiết tiệm quan chùm môi năng sọc bần sủa bần sủa ba chứ đây sọc bần mũi đọc hùng cả nam rưu dương miên cái đây sở máy thống dương miên trong phèn ca ban là ớ dương an được quát phèn ca ban là ớ còn nó cố đau ban chắc bác nụ hoặc ca này phim chốc chây là bao dương căn tạc lặng mũi tiết tiệm quan chùm môi năng khu vô tuần xài bọc ớt đăng này tuần xài cái chắc chúng ta cho chứ sát mũi đài miên phật nhà xa mạc đấy là ớ lực kì lòng chả đông sát thằng ớ chân dương tay tay để dây rương sục kia tuần xài bác này thang dương đọc sai bảnh hát chứ dương đọc đau trao bảnh nhà dù tật đọc bảnh hà cộng áo pra cộng hằng cả nà dương đọc đòi pra bảnh nhà rương thông ai khai từ rương tội trở đi cư sống khăn bởi dương bảnh đọc đòi bảnh nhà tế ai yêu rương tội từ chữ rương thùng trong nói mới tiết tiệm quan chúng môi nâng sập bài sở màu sở màu tư nà tư chẳng vông sở bài này quát tư chẳng vông chẳng vông cứ quát xa mà kì khí nìa chẳng đông ní mít hát dương ta ấp rung côn rồi bỏ dương ai thua ấy chạy xa mà kì khí nìa bậc nông crom hôn ai quát xa khai nế chữ crom ai bàn lõ đàm bay ai bàn chục cháy nơi phán ca để dương đạt tử chẳng đông ní mít hát xa mà kì nó mà nấu chế chùm nét xa mà kì ai ở dương miên cầm lặng răng móm rung khí nìa kết rung khí nìa thơ rung khí nìa sầm lại chất rung khí nìa tựa học tử dương luôn đi từ tôi chụp cháy nơi sở mất tập hoa để dương bàn thử hay dương đang thang bởi dương thưa càng chỉ thông chỉ cống sở mất tập hoa để dương thưa bán cứ tay để bàn chụp cháy hỏi nó bàn sở mất hoa lọ và ở đây được trong trong chạy lấy hay nó cứ miền phần nắng chẳng trong cao trong sông khai nó quân đón tiết đó đã cam cá nó bom ôn nó sang rộp ong nó không tin đấy bạn rộp ong quân tràn bạn sông cờ rộp đó là ong quân mình chắc đến miền quan mình đến tin đấy sông cờ rộp đó là lục ả đóm, lục chùm tiếu, lục ọc nhá, lục bẩn đất, nâng bóng bóng, nâng bóng bóng để chiến đề xuất đại miên vô tầm miên được nông ông sức khá xả lạ tầm mô ni. Thầy nít trong miên kê tử dụng mệnh tên đại miên là cả bóng hành vô tầm miên là bởi châu ruông bẹp con cho mùi nâng bật thiên là bọt mũi để dương để dạy tha ở ca co sang côn trao dưỡng ở tư chiên một lục thôn mật nữ. Tạm bật tới ca co sang mình tu tơ ở khai chỉ một luật thôn mình được gọi cái hai tham mình được đại miên sắc đàn nó cố cứ viên mình chỉ được nghe tê bàn tay khi ông vô tha viên cứ chia cả tập cách được bao dương chỉ mình được chấm nón đi đồng bấy chui trong tranh luôn ấy ở khai chỉ một luật thôn mình đồng bấy dọc luôn ấy từ áp vật mình được chấm nón cái đó ở khai chỉ thôn thiên mình được đã lo sản phẩm sản phẩm dương nên thông nên không thay nick ở khi ông miên ở ông na hầm ná được gọi chia cần lưng mua chấm luôn đồng bấy chạy mình lên sản phẩm dương luôn ấy ta thua vậy na đồng bấy áp vật luôn ấy ở khai chỉ một luật thôn mình nâng chia cần lưu sầm rắp nè chấm nón cao bảo dương chia tu tới trong miền sầm núi pì nhóm chưa tha bài hai chia nè khác hai giờ toàn đứng hay tha ta ở vậy tới chia một luật thôn mà nữ ta một luật thôn mà nữ miền sầm rắp sầm khăn ở vậy khác sầm rắp chui đào và tê chia được bảo dương từ ngõ khnề bạn tam bát tới bát tê cam một chia dương sập ngày nấy cứ cùng phong tài đi chấm rắp bao màn chia nằm trong cào nấy đôi dương từ ngõ khnề bàn nâng sầm rắp group vị sai từ ngõ đòi còn cả cục đầu là bảo thảo báo dương khơi thả sẽ được cái dân cư đi chấm răng khăng mệnh tên miền này viên này dục chỉ tràn bàn chào bà rong bà tây campuchia khnông ca bàn đạp tôn bàn tay này khnông nắng cổ dương miền bảy hà và châu môi chấm nuôn đài đòi xa tay mình nư bà chia chôn dương mình toàn miền là tập hiệp cục rón càng strong nước khnông ca tập tua viên này dục cần càng áo nút đầm bấy ok viên này dục khnông bà tây dương mù lai nó cứ đòi xa tây dương qua mình nư đài sạc đá nộp bồn sầm nô xua tha ta dương thôi chẳng na đồng bay áp bị vót phụ quạt ở khai chi mà núc đại miên sạc đàn nổ pol nước non sập ngay đi dương khơi tha bởi chia chôn dương ban prang prang thưa cả khăng mệnh tên bởi dương khiếp cho mỗi năng đọc ram cho năm muốn để cho ban thưa research cứ sầm mật tập hiệp sầm mật tập hoa ca nghĩa cứ ca lâu tờ đó buôn đỏ không mà nữ mình nè để quạt ai tập lật bàn còn tai bên nơi ta mình toán crop đồng rơi ca sầm đầm nẹo viên yêu sập ngay cứ mình nữ bài hai chi bay sai nè để quạt cầm phong tai rốt ca nghiệp phở rứt cỏ vụ quát trơ bằng không chất từ thua ca nữ cào bật tê đã xa tay quát mình toàn miên sắc đàn nó cực rõn nằm bây tựa ca nghe đã là o nâng hay cứ chìa vay để dương cầm phong để chụp bật tê
Ta dương thua dạng na, đầm bay đọc sài bà nhà hà nè. Xem rạp nhóm tố, cứ nhóm miễn buôn cần lư. Đầm bay chạy chùn. Bọn ta, ở vậy đã xâm khăn, cứ dương tra cá, ca giá hạ ca khá nế rồi viên, rõ thảo bị bá, nâng dương chía bộ cổ lập tố. Ta rõ thảo bá có thể chung chung chơi anh ta lừa vậy khá là. Tí mùi, vì sai ọp rộng. Vì sai ọp rộng cứ trở ta bằng cân, xâm mắt ập hiếp, nông ca bằng đọc bằng đà. Bộ cổ lập rộp tặng, đại trị thôn thiên sẽ có cái đó. Ở quả miền cao ọp rộng mùi đã trầm trớ, nâng chùm niên bất bạc. Được chứ nè, xâm rạp tại quạt luôn quạt cô, mình toàn cục rõ này, trở ca dương chỉ nẹ cho rộng chùm này, phong đại, đại trị mùi lực thôn nước nông bà tê phá dương. Nhưng chẳng buồn cái lưu để nhóm chọn chạy một lấy tí mùi, xâm rạp dương tố. Tí mùi, dương trớ bóng có bóng ca chùm này đang dương ở khăn, nơi bê đầy dương mình chùm này đang cục rõn, cứ dương ai thua với cậu bạn đây. Tí pi, chùm niên. Chúng mình cứ xâm khăn à, nếu bê đại dương mình chúm nét đấng cứ với tà lộn tà lệ. Bạn ta bà xin cho chúm niên dương mình cực rõn, chúm niên dương mình cho bá lo. Cô dương nơi ta, mình ác mình là tập hiện phơ đại. Tị bây, ca tăng chật, xâm rạp khiêm tố. Tụ bây giờ dương chìa bộ côn mà nét, nếu bê đại dương mình chúm nét đấng cực rõn, dương mình chúm niên. Bạn ta dương khóa ca tăng chật. Đôi chân này ca bà lật, tà lơ bà lật phòl ấy môi được gặp bà lật. Luôn ai ở khai chìm nương nét đảm bày thơ ca ngay mối cứ ọt bán xâm đại tế bởi dương khiếp cho mối nông bật tế chất kháng. Cứ phụ kê cứ mình là tập hiệp cực cron trong ca phở lật đòi xa đại ca tăng chất nông ca phơ nâng cứ quạt phơ đói dục chất tục đạn. Bật thiệp cho mối nông bật chế chôn dương cứ nâng miên cập rật đại lời. Cứ đòi xa tại nét chơ phá bật chế chôn dương cứ nâng miên tha. Bây đại quạt phơ ở với mối cứ tay đại thơ rồi biết đại ở đại mê bổng nón trong và chọc càng nơi bàn chìa xâm mặt phá lên. Chẳng tụ bây chìa quạt miên chùm nẹ đơn cả đói. Tụ bây chìa quạt miên chùm nén chìa ba lọ cả đói. Bần tay ca tăng chất này ca phẩm bạch ca nghe nó miên cứ nơi ta miên màn lạc phá tạo đà. Trong cái đó cứ ca chạy đồng lệch. Xâm rạp nhóm tốt nơi bây đại bộ cô nâng quạt miên chùm nẹ đơn hói. Quạt miên chùm nén khi nông ca thơ chìa ba lọ hói. Quạt miên ca tăng chất nông ca nghe mùi nâng hói. Đôi chân này quạt trơ tại chạy chạy đồng lệch. Chị thông đá ưu tế hoạt được khi nhóm tốt. Khi nhóm bàn riêng sốt cực khoán. Khi nhóm miên chùm nén bất bạc gọt mũi. Khi nhóm miên ca tăng chất mũi. Nhưng chân khuôn khi nhóm chục chảy. Nhưng chân nơi bây đại khuôn khi nhóm chục chảy. Bần tay khi nhóm miên mai sất mũi. Được có cùng đất mũi khi nông ca chạy đồng lệch tớ. Nẹ đỏ tây được có nẹ chùm nón cao tiết. Được chứ nè. Bộ quát nơi ta mình ai cả tuốt ban ở vấy. Thầm mấy bị chùm nón phó dương. Nhưng chân nơi bây đại mình nương dương. Được có dương tầng ọ khá nế nè. Slap bắt tờ bì. Bật tê dương bì phốc phán đây. Ta nẹ sẽ có cao quát rùm phân ấy. Được chứ nè. Cần lưu xâm khăn tầng bốn ấy. Nhưng chưa thá. Vì mình toàn quốc rõn tầng sông tế. Xâm rạp áp hiệu vọt. Và chia chôn dương chùm nón cao. Ở khai chìm mô lột thiên mà nước. Bàn tay vì ai chìa phần lưu mối xâm rạp. Chui đọc bộ quạt, đặt xe mà ở đây bộ quạt. Đại sao tại bê về lý cứ khlấy. Khi nhóm chạy đầm lệch màn áo tê. Xem rạp ca áp hiệu vọt mua lột thôn màn nâng. Bần tay nhóm chưa thá. Bởi chia chôn dương nơi bê đại chấp đá miên sạc đàn ở bốt khắp bố. Khlai chia mua lột thôn màn nâng khắp bố. Dương nâng chui tới đó sẽ đặt cách bà tê dương tàng mùl. Nơi bê đại bà tê dương miên thôn thiên đà lọ. Nơi bê nút bà tê dương sẽ đặt cách nhàng cán. Rõ thảo ba miên chùm nổ khắp bố. Qua nâng ách dốt chùm náy nơi chùm nổ tàng áo nâng. Chui đó sẽ vào bà bọn xa thư đơn ạ. Cứ chui đó dương chia bà chia chôn tàng áo khăn vinh. Bà xôm áo cân bà. Chân chi bà thom nhầm cả nạc cho bà kia ra xong gặp hoài anh cúng. Cô chắc cực ống. Xong cực đó khả nạ thập ở đấy. Chị tì cực. Xong cực ai đông lục chung tiêu. Ở lục lục xây. Tức ọ. Bà. Rồi tiền bà ôn bà ôn. Đi sẵn. Tại bàn châu rùm nó không cảm bị thị nị. Bà thiên là bọt bò dương đài. Đạo ta lưu thà thưa mấy co sang con chào dưỡng. Mà ôi khai tới chi mua lực thuần một nụ xâm rạp chiệt. Bà thiên đạo bọn này cứ miên khlâm xa xâm khăn. Đại xâm rạp trong bát dưỡng khuyên thà đạo ta lưu ca ọp rung. Tại mặt đó riêng đôi chi nông niêm dương chi ở bộng mặt đài. Nông niêm dương chỉ đôn chỉ ta đã dương bàn bà rộm. Ông bì con cháu dương. Đại dương tay anh ta dọc bịa tùn miền. Bịa priếp thả. Tùm bèng xong được xây. Ta dương thưa mạch. Đâm bây ở tùm bèng rồi bỏ dương. Ai xong được xây bàn. Đâm bây ở bụi được xây dương. Nơi tại công vùng. Bần to từ tiệt nụ. Cứ bất chỉ. Dương trâu khoa khoai. Dương trâu dốc chất độc đạn. Từ lưu tùm bèn. Nông. Phiếp trẻ sở đại. Cả ọp rùm. Cứ miên mùa lực than cứ nà. Xâm rạp. Ọp rùm. Xâm rạp tầm rong tư. Xâm rạp phất phần. Từ đó. Con cháu rồi bỏ dương.
đại chỉ đây sầm khâm sầm rập chiết bỏ dư tới ngày cào chẳng nông rừng đi nhom cả na nhom bát yul khơi thả đầm bay ở con trâu dương khai tới chi mu lực thôn mình nu đó sầm khăn sầm rập chiết tới ngày cào nu cứ à say tới lời cả ta buồn bà tí muối cứ cả ta cứ xa tại mà đó cứ bóc mặt đại đại miên tu nết ti trên nẹt chỉ cùng ru đọt cầu chỉ cứ ti muối rồi bỏ cầu chẳng gì đại khiêm bát toàn miên cầu pi nẹt bỏ muối sợi muối đại khiêm sừng kết khơi tha cầu sợi chỉ bằng bạc nhóm về để cọt nơi tôi cọt sừng kết mờ ông pi cai vị cá nhóm ông pi phe rì gì nhóm ông pi mặt đại khăm ấy nhóm ru không cầm cứ xa nhóm miên kia bên nốt cứ miên khi buồn nè bà chẳng như khơi area bọt rồi bọt cọt cả vô đăng chấm này bọt cọt cứ phía tràn cứ cọt riêng sân kết bị nất mơ lòng bì mà nụ đại nơi chung quanh luôn cọt đó bê con bọc nhóm cạc màu cứ cọt chạp ra mà riêng sâu lòng bì bọn rồi bọt cọt bọn cọt thơ mấy cọt thơ chân này đấy hay từ tâm đến nước có còn chặt đam liên sừng kết mờ âm pi ập bọc rồi bọc còn mà đai rồi bọc còn chìm xe rồi bọc mà đai còn tại đó đại chúng khơi tha côn tiền pi chi miền này tha ất tỷ pol rồi bọc mà đai nó cứ từ lơ còn chả ăn chừng khi ông đại chưa ập bọc trong bất chỉ vô sọp nơi pịa muối thả ọp rum bờ rọ ai bán tầm nước mà nè tại bỏ ốp rôm sật trầy cứ sma nâng ốp rôm mà nụ chả nẹ cứ sma nâng mùi cửa xa tại đó bà chân trong xong bất chế oi tầm lấy nâng xâm xa mình nhưng bất chế quán trở nâng nông rừng mùi nì chân ca đã chùm rôn ca ốp rôm từ rơ sật trầy cứ chế rừng đại sẵn khẳng chỉ cần lư xâm rạp chui tùm bèng rồi bỏ hiền cả ta tí pi cứ bất chế xa la riêng nè bà xa la riêng đại sầm đau chỉ bị sai từ lời guru nè bà lời guru nè guru tại mà đó đại chỉ nè bận đọc con bằng vọng con cam vị thi sẵn xa có chỉ mặc mai tiết nè hơi năng bận làm bận nực nong sờ la liên miên mất phe ở bọc con mình nút lên nâng chung bình con tại mà đó bà tại với đại chúng sầm rầm lệch mùi đại anh áp chế bao dương cua tại kết âm pi dương khơi ra sờ la liên khla chỉ biết sai là bên đấy, tại mà đó, cứ như khi thà quạt cho cam vị thi sặc sỡ ăn rạ chiết, quạt bắt đầu đầm lấy bê từ ăn rạ chiết, nè, chắc ở quay đời dương tư kết hạ ta bận to pì, ở quạt riết là biết chỉ ăn rạ chiết, chỉ vắt và thò ăn rạ chiết, kêu bằng riết có chỉ mình men chiết dương, nô cứ chỉ ở quay đời bằng ôn ai xua sùng đua lang vinh thả. Bạn tốt ông bí quật bằng chọc ca sẵn xa hơi trong ngói con trao dương mà thưa ca đầm bầy triệt dương thưa ca được nông sọc dương ngói con trao dương mà nơi thay ra xa dương rẽ xa vập và thò dương triệt dương ở rư cỏ bọn ông nói quật bằng chọc hơi quật nâng ta thưa ca cho mùi nhạc xây đai mình men thì triệt dương chẳng vì ai khu mình men đầm bầy triệt ấy vì ai tới chỉ ca sang mù lực thun mình nuôi đầm bầy ăn rạ chiết được vậy mình men đầm bầy chiết bản này cứ chơi vậy đã bom phun ai bị chà na cái lại này làm vậy và cái ta thì bầy cứ bật na cứ ở say từ lư cả chung chèn rồi bỏ riêng rót thả bị bả đại chỉ cái ta muốn sầm khăn na dương sự kết khơi chết lại và to pì cả bao nhiêu trong khỏi cho năm pì bòn đập bầy dương khơi thả cả đau từ lư vì say ập rum cả lướt cầm po vì say ập rum cảm cảm đặt nom đồ bảo hiểm đặt tháp ba chìm xe ai đó mình đặt rộn trời sập ngay lục ban bùng rừng quân được phìp ập rộn sầm đại như vậy còn lục ai đầm lầy nơi vi sai ập rộn lục tai để đo cả lực tất chất ba chấm cua ba dụ chân rư có nẹt đại liên chìm xe ôn đại tập chọt thì đập pin đấy cứ thả ban grade ấy cứ thả ai chụp nâng sầm bạch toàn bản này cứ chỉ ca lực tất chất mùi đầy là ó đầy chùm rung tới lưu vi sai ọp rung này hai chỉ trong cõi cả ta trong cõi cứ tìm buồn nô cứ cả ta luôn quật toàn tại mặt đó bà chạy xa đánh cứ tham miên khám mênh khlạc cao tâm áo cứ còn miên đồng cứ miên thà lần nế bà nâng khám mênh khlạc cứ còn
mình miền talent mình miền đồng tí phần tai dương có ai ở rum cái prai cọt bàn phong đài bà xong xong miền tu sơn tiền tập phần này hơi xong thay nó còn bỏ ô tô đi xong học còn hay bà chia tập bóng xong vay cũng có thể làm thế đó của bóng xong group đọc nhiều kết vô chiếm xét cái nạn camera để miền qua tầm miền ở tí này chấm bát mua phi rum chân ra hay bắt chim kết vô mình tên là bàn châu rum là cam thì tu sơn cầm đất để tôn đừng ca bắt đầu con chào giờ khai chia mùa thôn là ô bọc xung cung hay xong ô con phụ rất tham cũng đã được bán phát ô kết dụng cho bác bán cho rũm và hay không kia là bọn ít nhóm xong chạy dùm lệch nơi dụt xa bây giang để chúng ta nhật phứ sẽ mẹp khổ xa mẹ con chạy bọc nhóm hay chứ ca bất cả nà dương miên cru xa là ô tựa dương ai bằng các bán xung cung chia là ô mùi bây giờ mình cũng chia là ô tựa dương ai tắc nôm sẽ cạch dương bán là ô hay ca chạp đám là bồn phút cứ chạp đám bị kháng khổ xa dương tâm môn này bởi dương phân trăm thì lư ca bắt đầu căng khẽ ở đàm dạ càng ốp rốm đây của xa dương ọt ban cho tôi đặt nơi chùm nói chẳng ngọt ní có việc thôi ôi miền cao bà đại bà chút xa tí mũi để nhóm thưa ca chạy lấy đúng tí mũi cứ nhóm tay tay bắt đầu đào lòi con trai bọc nhóm cứ chạy xa lãnh luôn ấy ca xa lãnh luôn ấy mình mên bên đây tha tôi là dương liếp krem liếp mà sao rồi dương phở phê là bò bò thay thì ca xa lãnh luôn ấy cứ bên đây tha ôi quát chê xa lãnh luôn ấy làm dạ thua với đại ớt bà bò lọc luôn ấy ủi tự hoa thác cao bằng phanh sốc ập hiếp còn nhằm khứng sổ văn chớn còn ai bằng phanh luôn ấy còn ớt khom riêng còn ớt sả lãnh luôn ấy chứng ca sả lãnh luôn ấy xong bây giờ ca chim mà tô lươn để còn ớt ban kết có chứ ca môi đại ớt sả lãnh luôn ấy đây chứng chùm hiên là bốn bọc nhóm bốn cái nhóm bỏ đọc cùng đất còn ớt chết sả lãnh luôn ấy sả lãnh kê thì vô sả lãnh luôn ấy cứ thử miên chùm này miên chùm niên miên ca ớt rôm và chứng ca sả lãnh luôn ấy ví chứ cả ta môi trăm bạch bị phố rõ sân bà quát mình bàn sở lãnh luôn ấy quát có ớt miên tư sở lãnh nó chết rồi có sở lãnh nó tới đây xong bây giờ luôn quát mũi quát ớt sở lãnh không ta quát miên hẹt phá lê để quát ai tư sở lãnh bà tế chết sở lãnh nó chung mình luôn mà nhưng ca bà đó vì nay ở quát chết sở lãnh luôn ấy cứ xong khăn bà phát ca riêng chom luôn ca riêng chom xong điệp bằng phía cơ đôi chìa ca sắc xa xoay nhô chùm này chùm này chùm này bây giờ luôn ấy miên xa mát phía cực rõ nó ca sở lãnh luôn ấy ai chỗ đó chùm nói tí bí bà cứ nhóm tay tập đọc bài đạo cốt ao cốt thôi chưa mà nu miền quân thoa ca đăng quân vì bố ca đăng quân cứ chỉ được môi trăm bách quân miền đa bài đa quân kêu bằng riêng quân mà nu để thọ chui dương cả lò máu vì chỉ được cả ta môi trăm bách vì bố ca đăng quân vì chỉ ở ca thôi cốt riêng chấm đạo từ một môi cầm đặt tiền và sân bạc cốt đăng quân xong bài ta miền đa bài đa có cốt đăng quân nhập quân mà nu này đi chung mình luôn cốt đấy chẳng ca đăng quân về phía ban đăng quân là thoa sẽ là thoa sẽ chạy thoa xây xây cả ta này ca đăng quân đi vì chỉ cả ta môi để chúng tôi như quát đi chậm ra thôi mỗi cầm rập tiền phục phu cả ta đang cuốn vì chỉ chậm nói mỗi đá thôi ở quát ai bỏ chậm hiền chiên đa miên ở cao của tiểu thao ngay như mỗi miên mà nuôi mình nẹt chui quát hay quát ban đang cuốn kru bỏ quát rồi đang cuốn nẹt để lọt chui quát chẳng nẹt để quát luôn quát miên tất chất chỉ mỗi quát nằng phi diêm bằng hạt bằng hang thay quát bằng thành tiền chẳng cả ta này ca đang cuốn chia cả ta tp để chăm bạch bằng phật ca na mà nuôi miên ca đang cuốn hói mình luôn được miễn cả áp bị vọt, mình luôn được score khó score trừ, nên score thảo với chỉ côn là với chỉ tục, hay chấm nói tí bay, đại chia chấm nói khăng hot đá cứ cả ta này ca sai cục, bị phú cả ta tí muối, cả ta tí pí, dương ai cục cầu bàn để xa quạt nữ có bé, dương ai cục cầu quạt bàn, dương ai bị chun xa ta quạt, dương ai phía dưới em tụt nứt quạt bàn, và ta quạt chưa được cả ta sai cục, bị phú mình luôn mình nè cứ chia mình xung mình hiện đây mình luôn của muối nè đây chúng mình luôn. Bà sân bà quát sai cục cho mỗi mà nó ớt lo hơi, nó không cũng thằng khẻ ớt, nó không xem xấy. Quát khi em sai cục nó ớt lo hơi, nhưng khi em ô quát cứ bà bà mẹn tên. Chẳng cả ta đã trong phương ca dụt xa tí bấy nó cứ riêng chom cả ta này ca sai cục, bà giả ca này ca sai cục. Tôi bây giờ ca châu ruông không xả lá riêng, có dương trâu mưa bà giả ca này ca xả lá riêng bà quát. Ta xả lá riêng bà quát, bà giả ca này ca sai cục quát mình lại cái nạn là mình. Mất phẹ bà quát, đại quát mình ca rộp an khá chìm nó rồi biệt mình. Vì vậy, bà sân bà quát chìa mà nó dạng ná, mất phẹt mà nó chung bình rốt chìa mà nó bẹp nó. Chẳng cả ta này ca sai phúc cứ chìa cả ta mùi xong khánh, bà sân bà dương chìa nẹ chùm nuôi. Dương trớ sai phúc chìa mùi nẹ chùm nuôi, nhằm bày bàn bò ra miên chùm nuôi. Hay bà sân bà dương mưa cả ta sai phúc này hay để dương ai chlọc mình chăng tha, quát chìa mà nó bỏ phết dạng ná. Ủa thì hò tha bà sân bà chung chong đăng tha câu nhóm chìa bỏ phết dạng ná. Nhóm ai quát chơi mất phẹt quát châu rùm nó ca mưa con, từ mưa con nó nhóm phá nhằm mà hà mùi khí bên nó nhóm nó sầm quát khơi mà nó để nơi chung bình luôn quát. Nhóm ai bay đầm lại bàn tha ta quát chưa mình đủ bị mất và phết chẳng ná ca kết ở với chúng mình chẳng ná sốc sẽ đầy máu cứ chúng nó chẳng bay đi sầm khán mình men ta ca sầm ra ca vào đó là con trai thế xong bay đặt trong mưa đầy cô ca châu luôn vì để vô vừa chỉ và cam một cái nước của nhóm mưa chúng nó bay đi chỉ thôm này
Vì phụ bà sân bơ mà nụ ọt miên ca đăng cún nẹ đọc lọc chui quát. Bà sân bà dương thu ở chi bà căm chỉ mối quát dương chui quát. Có dương công rùm phân thai dương tờ tùa bàn ca đăng cún vì quát lọc một mình. Hãy mối tiết bà sân bà quát ọt chè xả lãnh khuôn ái. Quát ca xả lãnh khuôn ái nó xung bây ta quát từ lúc kế có hai đặc ọt xả lãnh khuôn ái đi. Vô ngay nó mối kế đừng chạp bàn. Quát ai được miên bà nhà chẳng bà sân bà quát ọt xả lãnh khuôn ái phóng dương tờ hồ si dù mối quát. Dương mình ai rùm phân thai quát năng xả lãnh dương bán xung phô mà nụ tay mà nẹ cứ khuôn ái quát ọt xả lãnh phóng. Hay cả ta này ca sai phúc bỏ sân bà quát chưa mà nụ lỡ. Chẳng ca sai phúc bà quát cho bạch nà. Chỉ ca sai phúc mùi lỡ. Bà sân bà quát chỉ nẹ thua chùm nụ anh dương mưa quát. Bà sân bà dương chong thua chi bà cam chùm mùi quát. Dương mưa mà nụ để quát sai phúc bà mùi nẹ để quát chùm nai phíl. Bà sân bà mù nụ để quát chùm nai phíl chùm nụ để miên kê chùm mùa miên kết dù lỡ. Chùm nụ để nơi không xung cung lỡ trăm trấu. Chẳng cho bạch nà. Ở các ai bị trẻ ở khơi tha. Quát chùm mù nẹ để không chùm nào mù phù mùi nẹ nè. Bà ní cứ chìa vây đẹp nhóm tay anh ta rùm lực đó con nhóm hay có đôi chìa rùm lực đó đáy cú của đôi chìa trông ca nghi đó bà dương này tay ta bà xây tệ tôn thua ca cho mùi như cái lộ màu vì bố mà nói dương bà xanh bà dương khoa khát chùm nó bay này hơi dương bà to cam việc tâm mục tiết tụ bay thua chi và cam cái đây tụ bay trong thua miền ca đi chùm ra nó không xung cung cái đấy có miền ca bị bà đây vì bố mà nói xong bây tâm mà nói à có trong họ xì bùi mưa có đây mà tham mà nói mà khó lưu kia khó có trong họ xì bùi kia đây sân lưu là cái khối ở trong thọ xì bụi kia đó mà nước xuống mềm nước khối khuôn ấy gọi cho trên nhà khối đây được chứ nãy dương thử điệp trong khuôn những thua chìm nụn o nằm bay ở rừng gôm chết dương o chạp đam bị cua xa thật mà xong học quân mà đâm bay từ tua ban cái tem đẹp cam tại lõ ở trá xong an dịp hơi thiếp chỉ niệm miền cầm pú dịp hơi sầm rạp nụ cục nia nâng cục cua xa chia bát thắm khi em xong để mát xa cả thoại một gôm đó và con để con của bọn hỏi xong cua rục đom lô ở nhà họ chỉ cần đã cầm cá luộc sạch sạch chá, prom tiếng đáy cu để bàn chồ rùm được ngày nay chỉ bị xét cứ nhẹ chồ rùm tam đan cầm vị thi ní thằng ọt và ngày nay khi nhom miên sẽ cái đây xong rồi đi cày lấy để bàn chồ rùm cầm vị thi ní hồi cầm thi ní ta bắt tới bây giờ thì giấy cứ mà ta chỉ cà bọc cuốt khnì phải tranh cùng nết những khi nhom miên ở cả mọi chỗ từ lư tì tàng đi cứ chỉ phòng sầm nàng mũi hơi bật thiên đập bọt ngày ní cư dương thì giờ bị cà co sáng cồn chạy dương ở khay từ chía mua lực thun mà nút sầm rạp chìt chẳng một nơi bỏ sải khi nhom trong xuân tịch nẹt nơi nông cam vị thi ní tiếng mũ tì mũi khi nhom trong xuân thật ta sông sông ở miền ca lược đáy than nẹt nẹt đại miền ải dục lược sam sập sông lược đáy tịch. Ồ, bởi vì mưa tới đôi tràn đấy, chẳng phải hai chiếc chỗ bài sắp hiện rồi. Và hai nẹ đại cọng, mà dụ xam sắp hai chiếc mà phải biết rồi cho. Hai xung nô tí bí cứ nẹ đại miên đại dụ xam sắp hai miên cồn xông lược đầy. Nẹ ọt cồn ọt lược đầy chứ nó. Và thế bây giờ lược thế, xong mà xưa xảy đấy vì vua ở cam vị thí nâng dừng. Xong khả mà tôi đã vừa sân dưới cái lô miên ca nì ấy bần đây chỉ lẹ khăn mũi đại dương bởi thiên là bọt bởi dương dương dây bị côn chạy đại bạc chẳng ô côn bởi dương mưa tới bởi hai chỉ chỗ đón học sập chất sập hiệu rồi đại mình bởi lược đáy không chùm nông nhẹ lược đáy chẳng cho mai sân thì than nhẹ đại miên ải dục lược xam sấp cứ miên miên bát sập hiệu rồi hỏi nhẹ đại miên côn miên bát sập hiệu rồi đại bảo được không nên chẳng nơi nông ca co sang chỉ vật khuôn ái nữ của cua xá chuyên từ đó mà tới chết cứ dương trơ miên cồn chỉ cùn mà chỉ tu tới dương đang hay thao mà đu dương đẹp nét bà sân chia nơi nông vây qua từ nia cả mà nu đẹp kháng mà nu đẹp cái cứ chập pi sam sập lăng từ háo dương miên pê mơ thái cồn miên pê bồng riêng cốn nâng ao cốn miên sầm mặt tập hiếp cứ chập đám pì vây sàm sập lại nơi pê để dương miên là vây sàm sập dương chỗ đó là dụ học sấp dương chỗ nì vó đấy mà nô phía chán cứ ta sàm sấp đó học sấp cứ chỗ nì vó đấy bà chẳng cả nai chỗ nì vó mốc đồng nái tua nì tím sầm mặt tập hiếp mà hết tờ rất ổng nát cứ chọc sao vậy mà đâu chẳng được nông vây nữa bà sân tha dương miên vây xám sập dương miên cốn xám sập cho năm cái dương nâng miên chạy
nu cứ chỉ vây để dương nơi trong chám hao dương miên ảo ca đọc năm rư mà phê năm tiết đầm bấy chui con chào dương chỉ cố cá mà nu đẹp kháng dương tư kết thá riếp chom khuôn ấy ao vây xam sắp miên chùm này đắng miên sử mạng tập hiếp hao tư tờ miên khu xá hao miên cầu bà sân chỉ dương ọt miên cầu hao dương tốc bê với lý ao đó tư dung miền này thay dương châu đó sai rồi há bề dương miền cồn máu cứ dương oh sơ mặt tập hiếp oh ẩm nát oh chậm này đắng nâng sọc tập hiếp làm bấy chui cầu nông hào mà chắc mà này cần lư đâu bao ca đặc nhóm cua xá có đôi chia ca đặc nhóm ông tập hiếp chặt tang nâng tập tiết bỏ dương cứ dương tới co sang mua lợn thôn mà núc đại mua là thôn mà đông núc cứ chập đam tranh bị khuôn dương đại vây bằng cố cứ vây sàm sập hai ba này na mau môn mà phay bằng bớt là nó cái hai chân tông thạch đa môn tận nách tích lươn con nách còn ơi lươn pê là hốt đau mà dụ mà phay sẽ tiêm tiền ở cồn à đang biến lươn này mà con nách bên lết dứt từ đo sai ha đến cồn máu cát máu toàn bàn chơi phóng dương sập mà đấy bà anh chẳng chồng nói đi chứ chồng nói sao anh chẳng sợ rộp gì cả đây tha mua là thôn mà nốt cứ tam để giã ca thư phai nè ca bà nay bê vì liên này ca co sang giờ mắt được hiệp bỏ dưỡng tam giã vây chỉ cù muối hai bà tỏ mắt bàn dưỡng riếp hai nè ca thay toán tàng sốc cập hiếp ca bà đọc bà đá nâng cầm sân là thỏa bỏ mà nốt bà anh chẳng hãy bàn chỉ nẹ kháng kê trời thư phai nè ca non vên bà tu bây chỉ dương miên chủng nét đăng miên sự mát tập hiệp ấy giang ra cả đói bà sân chỉ dương ọt miên cốn cứ ảnh ná cột khu xa bỏ dương đôi khlấy bà tê chết mấy bà sân chỉ dương ọt miên phải chi chốn cứ viết ọt bà tê nước ọt khlấy thì chết hết xong đây bà tê tiết bì bố bà tê viết thở ca miên phải chi chốn mùi nơi không đồng này chẳng bà tê đẹp mà phải chi chốn đại ọt chết sạc luôn ấy cứ bà tê nâng cư nâng bạch bỏ đôi chân này ca co sang mà nút cứ cho nợ lỡ mù lợt hắn mù lợt thôn nông cứ trở riếp trong phèn cá chỉ vứt luôn ánh tạm giã ca cục rộng bê và liên đánh cá cục rộng rủ sát nâng phèn ca bà đọc đá nâng ca thay tòm sọc bộ phiếm mà chân chưa ruộng dương bì cha ná tự lơ vấy hoài nâng sẽ thay nợ phiếm mà bê và liên chưa xung khăn chứ bàn ca co sang ca riếp trong phèn cá nít nhóm nì dây để đáy thay dương cho lỡ bê và liên đánh ca co sang mù lợt thôn tạm giã vây rồi bỏ dương cứ chiên từ đó cả thay toàn số cục hiếp bẩn đỏ bẩn đá nâng cả ăn nụ vọt đằng bấy thì nghĩa ban nơi cọng sẽ là thoát tướp khai từ chiếc mù là thuần muối đồ dùng vãi hào dương miến à na cốt du ẩn vãi bà bưng lơ luôn dương tầm này dàng chán dương à dụ học sắp chất sắp cứ ôi còn đây bởi dương miến con miến chai miến chai tuốt bà to tiết cứ à na cốt dương miến rộp mơ rộp liền chân nằm bà bỏ dương mình thả tay bút xa dương trọ câu dương hòn này mà chẳng đại xa phê về lý ớ khi nhóm xong bị chọc ca bình chân tế xin ạ bọc nhóm tay bằng này xong ổ khôn này xong cổ rốc đau bè thê ra nụ thê ra cổ rốc ổng xong cổ rốc đau khả nạ cam ca cổ đồ chìa bóng bốn được nông ổng và chúng hai nhị phòng này nhóm bát dụ bồn lên chìa xa hạ xa bằng đất này cổng hôn ổng cổng hôn một đọa nụ xa về trong cổ rồi đại dương chỉ nhẹ luộc cái nào mà chút có đôi chia bà có đôi chia bồng rá sẽ vá cắm cái thi bồn sọc phòng đài hỏi thay đi phật chỉ miên nọ ca có đôi chia rịt rịt đại lục khu ruột ra có ba lần chơi nông châu luôn nông tỷ vía nhẹ được nuộm đại bà tam nhân kết bảy cái chân nông dân đang bảy chân đó nhông chia côn bơi kê mẹ giúp mình những kê bà thạch nông nu chỉ bị xe nước vì xong chỉ muối chỉ xong chỉ muối nâng phát thiên được bót cá co sang côn trái dương đầm bay mùi thun rồi bỏ chuyện bẹp bốt trung miên cùng pi bẹp trái bẫy đỏ đại ban mà đó là so đỏ sập ngay kháng cứ sát na cứ cột miên cùng pi bài bò cứ đối khnhiên phong đá cứ kháng sát na islam cứ cột ban miên sự phân lịch thị muhammad thầy chỉ bị xe đã tôn chùm môi chùm núi nhưng đơn hai cứ lục Bill Gates
còn bàn bằng to ca co xa ở kia chút chơi rồi bỏ con nước cứ đời xa còn mình phòng mê chỉ vật hay bằng to sạc ngay nước còn bàn chạy mình lấy đò bị phục lúc nơi bị phục lúc nơi mùa thôn chỉ tràn được khi phòng này chỗ đầu thiên bót cứ dương nhung mạnh đi nồng bồng hai nơi phòng mê chỉ vật muối đại ai co sang đò ở kia chút chơi tặng luôn anh phong có đôi khi tặng con trai dương phong đại ai bằng so tục chỉ trang đôi năm ông cố vót từ bàn xong láng đường rồng móm đời xa cừ có đôi khi ở kia rồng móm cứ đời xa cừ chân ca chấp đau này ở kia mùa thôn chốc chơi muối ních cứ rồng móm đời xa cừ đồng bông kẹp bỏ cứ tròn tim muối nó cứ ạt tạ trả đợt đại dương miên thmo cứ chấm luôn trầm thmo cứ tim muối cứ u sa chi yếm hỏi nội dung đấy nông xa chi diếm chỉ lấy cái dương thà miền ở nam mình nè đại chiến nè chúng nuôi dương bản tê cứ miền tây dương tê đại khất khom hay nông nghiệp hành cá dạng lợn on mà to tầm mục tiết cứ mò cứ mò tròn sầm rạp nè nông trung bình luôn cứ dương tây tầm miền hỏi mò cứ sạp bọt bạt cả chỉ chieng dương tây chúc cà phơi cà nghi chè đại cú cà phơi cà nghi rô xí hỏi dương cua tại chắp vào rong tầm mơ rô vị thi đại là ô bằng phốt chiếc chiếng bao về thi khu này thơ mô cực mật tập hiệp chánh mô bị ca cử rụng nâng ca lép bóng ói khí tử vinh tử mô hãy thơ mô cực trong cơ rối này cực chôn tim muối để chọn bạch trên kia nó cứ ca bình chật dương cua ta rít rí nở với đại dương miến hỏi trời rít rí nở với đại dương cầm phụng thường đôi khí đó chôn tí phí này cực đọc bó hạ kia mùa thôn một nước chốc chay nắng cứ dương miến ca cực rộng khu này vì nấy xùm đạp luôn dương hỏi ca cửa đốt bê với lý cửa đôi chia cùng lo bê rất chết đàn cửa thông báo cửa tí phí đọc bọt tròn tí phí này cửa mùa à kia mùa thôn nắng cứ dương miên ca đạt tiền chia bê bằng tích đồng bây đạt tiền luôn ấy hỏi bác chất ai từ lì cửa đôi khía bằng to ca sắc xa nâng ca áp vọt luôn chỉ nịch thông báo cửa tí bấy cứ dương miên cùng đất đôi đàn bằng đốt xa mắt tập hiếp nông ca xâm rạch chất nâng kết tại ai cùng khai bà cháy hỏi viết bán bọt thì sao mà vậy nông lúc hôm nay cứ cô đại mô cô đại ca cầm nát cô đại chạy sang đây hỏi đau lưng rồi mà tập hóa đại nhà chất to su chiến chiến này đòn cho anh tiếp bấy cứ chỉ còn cứ miên bấy mô bấy cứ cứ miên mô cứ chủng niên và bằng cao chủng nét đấng mà tập hiệp chủng niên chỉ ra đại dương ai bậc hạt bàn chủng niên chỉ đã ra chủng niên dương ai chiến rồi rơi và chủng niên chỉ một tay lõi cứ dưng ăn được vật chỉ rơi rơi nơi ca bằng rào riêng chúng nên chỉ nhận được nom đó cứ riêng tam liên phong được tin phong đại đôi khi dân cùng lấy lái cứ lại hành vật thụ dân cua tại miến chúng này đấm lại hành vật thụ bà chỉ lấy cứ ca cúc rong hành vật thụ dân cua tại miến đầm rơi ca chạm bạch dựng đằng pì panama này đầm rơi ca chạm bạch tập bò dưỡng dựng đằng pì đầm rơi chúng nuôn này ca viên này vô hay cái đôi khi dân cua tại miến prạ bầm rong nằm bay ca pien nơi hai này thấy lái tập bò sừng cung của đôi chỉ hộp lục sao chọn sự mặt chọn tiếp bay này sự mặt phim nó cứ dùng miền cứ mua tiết cứ smart đầy cầm và tại tôi là sự mặt phim và dân cua tại miền cà pra tiền sao tiền của sao là bóc luôn sầm đập mật rùm cầm nâng ca lẽ bóng bờ giải chốt đầm bay lên khó rùm cầm và lát đó chọn tiếp bay một hàng cứ nâng cứ dùng miền sao mà thua sao mà thua dùng miền pi thua miền pi thua tim mũi cứ thua nhom chỉ nhom và thua với chỉ khuôn ấy hai cùng các bạn mà nét cả khuôn này thông báo tí bí cứ miên trùng nứa lưu khuôn này bà bán máu bí ca rượt chóng nâng rẻ sao vậy vậy bán tâm trớ nâng mình thấy khách hãy thông báo cầm phú nó chọn cầm phú nó cứ chọn này phiếp ở trà bà thông báo miên tài mùa tế cứ thông báo nẹp vào cuốt đó ở trà bà vào cuốt nâng khuôn ấy vào cuốt nâng sàn phiếp hay trong phú mức trâng ấy ở lợi đập phiếp nâng nhờ nhóm cầm sàn ca lên mạng ngọt ní chìa rút của môn muối đánh nhóm cầm phông thơ đọc bài giọt bọn ấy tăng tí và hai chiều mỗi năm hai hay ca co sang ở kia bọc nhông nắng bẩn to ca co sang hay có đôi chị chạy lấy đó rút một môn tiền ót đầm bay ơi con trai dân trường đoàn khỏi có đôi như phong đá chị trông cái đó thơ mô cứ tiền ót chị cô ca đầm bay co sang khu này hỏi hỏi khai từ chiều mùa thôn mà nước nâng bẩn to cả chạy đầm lấy bốn tư từ ai con trai dưới đầm bay khai chiều mùa thôn sầm đạp rùa xa dưới sầm đạp tháp bắn có đôi chị sầm đạp và tiết chiếc phóng đài sầm học quân khi nhóm bệnh cạp nà sầm gặp thoại bằng cùng bệnh thay ra nụ thay ra cực bệnh ống sầm tự rục
ai đom lục chủng tiêu ở lục lục trời nền niên cả nhà đại miền bọt miền tây ni tăng ở chế tì cơ rục nơi chân năm ni về đại khi nhom tự tu bản bát thiên bọt rồi bỏ hiếng phơi ở khi nhom nắc khơi để đào chụp bắp rồi thắt thòm nón đại chỉ chụp bắp cầm pu này bảy trì chi này chặt cầm pu chi rồi bỏ hiếng trong chủng pu tị bảy miệt ra sai sập rầm pí chành thà miệt đá bảy đá miến cắt tập bạc kịch chỉnh chấm thay ra xá nâng ốc rung côn ao tơ chia bồ rọt lọ dương tam miệt ra ni khiêm ai son này thàn thà cả có sang côn chào dưỡng đảm bế ao khai tơ chia mù lực thun xâm rạp chịt dưỡng việc cứ chia cắt tập bạc kịch ra bò dương mà nẹ nông niếm chia bồ rọt khả mại ta nô nà khá chia côn chào dưỡng hai côn chào dưỡng chia nô nà miễn này tha ở bốc mặt đại đại dương miền cồn dương miền khumui dương miền trái cứ chỉ còn chào dương còn tay lớp bị ní tới tiệt nông níp dương chia mà chạm chỉ việc cảm ra hạ cẩn còn dương tới chặt tục bốc cả lớp ra bao dương cứ chỉ còn chào dương được thế nỉa nông níp dương chỉ nè đặt nom pro tê pro chia pro rót còn chỉ còn chào dương được thế nỉa học nhom sằng khâm tha tiền ở bốc mặt đại tiền mà chắc ở chỉ vật cầm tiền nẹt đất non rồi tịch diệt xôm ao sờ lạnh côn trao dương đôi chùm non bẹ ba chây vào màn ti bẩm pí đai bẹ ong tay tại chặt tục tha tục cơ về tình nia rồi bỏ riết cứ chỉ tục rồi bỏ bẹ ong cả na nơi chùm non luôn đòi xa tại bẹ ong miền tịch chặt bệnh đổi chính này tự phụ ở thôn thiên mà nuôi dương rừng mỏm khăng tham ái không chỉ nói nó cứ chia sạ mai thì hai tham một hai nó cơ tham ái dương bất chỉ là bảy bàn tay cụ ở sạ sạ đái chưa bị xe thưa ở dương miền cả chú chậm nơi sạ mai đỏ tham ái ngưng ngực bảy chín năm làm bảy khai mà phải thay đai chỉ thay bom plan nơi mù lực thôn chết ra bỏ dương từ tiếng sông thừa dương nên cả chú chậm hôn tay có chìm một tên áp hiếp nơi dọc ngay đi nơi về liên đi có dương khơi miên mù lực thôn dương rù lạng quên dương khơi miên ạ kia thông thông hơi mà đọt về đi thôn thiên dương có màn tịch đấy hơi dương có miên mốc miên mọt nơi nông chạm ăn ra chết đấy có dương ách đần đa ban nơi mê đai mía mê đai prạc mê đai sầm rất hai xông bay tại tu bỏ tê có tự tu sủa dương đai xông bay tại xà la riêng nơi khát xìm riếp có lập bay tại đó và tê chết khang rồi bỏ dương được tiết đối chứ nè ni cư chi mù lực thôn rồi bỏ dương đại dương ban có sàng là bẩn toa bì dương không xa mai để khám ngờ ngất nông bẩn tay môn ni bẩn tích bê đại chi riêng tại đó chấm riêng đó bỏ lục rù ông xa rầy đi bê đại chi riêng đó mà khlia đại lục rù trong lực tật chất ao ý bòm ông khám ai dương nòm kì kọc lắm dương trong riếp thơ mô ở căn đại thôn trên đi tới tiết hồi bà dương tam trước đây đó bỏ rọt thà liệt đính chìm xe lục rù hào chàn rọt thà liệt đó ở lời dương kết tha bì chùm đoàn khám ai ngờ ngất thôn thiên mà nụ dương dân tật lẽ đó bạc họ dựng bán thơ mà đó phần nè dựng cùng toàn à một tên hạng phía bệnh bị bố bị xôn xong đã thả xôn dựng thơ bán phần nâng cho ở lời dựng miên phần nâng hơi ta dựng ác thơ bán phần nà tiết vì ạ sáy nơi lời dưỡng đại trái bản to nè tí nhỉ khi em xôn ở côn đó mà đầy lục rũ đấy tạm tay anh chùm riêng đi đôi chứ nè khi em cạn nơi lời tạc đầy đi chùm loàn đi nhông có chỉ ở bục rồi bỏ kế nhông có miền sát bàn rồi bỏ nhông chẳng cho ai tốt tới nâng bật thiên bọn này để nhông mình chạy ta vì cứ chỉ cả tập ở cách rồi bỏ dương mình chẳng bạch cái lực tật chất đây để dương đăng thả rương này cứ chỉ rương để dương trời phơ hả vậy để dương trời phơ nó còn phơ lên lên để tiết vì bố cả nà phơ lên lên dương ọt ạ bàn lật phòng mẹn tên đi cứ dương tăng chất thầy dương trời phơ mẹn tên tức vì ai bán là tập hòa mềm tên dương trời ca thôn thiên mà nó bất ra cót mũ là thôn mà nó bất ra cót hẹt đời ni có xong khi nhà xa tại đó nị sức
đại trình tới đó khai vật tế đại kệp trình chủ dược trong này đấng có đôi chia bồn lực co rồi bỏ dương có từ do trong này trong niên rồi bỏ tế máu sân khâm tha tê lại phụ quạt tờ lọt mà vinh quạt đang chạy đồng lệ quạt đang chui chạy đồng lệ đòi dương là tí ni chỗ ruộm chỉ mùi khi nia đám bay co sang thôn thiên mà nu rứ còn mú là thôn rồi bỏ mà nu nơi cam phải chia rồi bỏ dương cho ba chia căn đại rừng ngon nơi về ni trong bất chỉ trong bất đại nhà chất không cả có sang mù lật thôn rồi bỏ cam về chia không niêm không chia cam về chia không niêm trong cả nơi lừa tật đầy và tiền mới đi không niêm trong miền chiết sạc miền chiêm cho mới đi hoặc trong mình đang tha bom ôn đang ở khnía trong cào làng điệp đồng thọ làng về nhọn trong thế bà trong sông cào cho mới bình chấp vì sao đây là dưỡng chóng riêng đông thơ mò dương làng vinh bà cọp thế tăng chất thế nhân xong sài tha tạm khí nhóm khí nhóm cư chìa khmer khí nhóm sở lành và tê chìa rồi bỏ khí nhóm hồi khí nhóm đạch nha nâng có sáng con trai khí nhóm ao thay tới chia mu lực thôn manu, sầm rạp chết là bọc nhom. Nhom sờ lạnh rồi tê, rồi bọc nhom. Sôm ọc quân. Hai cái sôm ọc quân đó rồi thay li đinh để chơi rơi cho bát thiên bọt đầm miên đầm lái để chui vào dương miên smart để riệp đồng thọ lang vinh. Sôm ọc quân. Chấm riệp xúa bom bồ nọc ní sầm rạp. Thằng ngày nít trong ba trăm mô luôn bổ rấy chỉ cạn dụng bọc rộng môn 3G dẫn hay thằng ngày nít trong miền sắc đây xong nó rì đế là miền ở các châu rùm nơi khăn nông cảm bình thị thằng ngày nít bóng bố nó khăn nít trong sông chùm nuôi tỉnh sông chùm nuôi tìm môi bóng bố khăn bổ rọc rọc bằng châu tàng bà đạch cùn nó bê là trong hào tha bọn bọn khang bỏ rõ xôm chùi tẹt đầy mùi. Ok nếu bế đầy khiêm hào thà bọn bọn khang sẽ trấy xôm tẹt đầy bì đồng. Ok nếu bế đầy khiêm hào thà bỏ rõ nâng sẽ trấy xôm bọn bọn nó tẹt đầy bầy đồng. Ok nâng ngọt nè ta bọn bọn khang bỏ rõ xôm bọn tiệt bọn bọn khang bỏ rõ bong bóng khang sật rầy bong bóng bó ra sật rầy very good lọ con chán xâm rạp bê vi liếc mà nếu chúng chưa tha cả lấy ní cứ chưa ca chập đá môi đòi vì xe vì sao bẹp con nâng bật thiên bọt bỏ dưỡng yên hào tha phiếp chì nẹ đựng nòm xây tớ phiếp chì nẹ đựng nòm hay chăm xôn chuộp chì môi nâng bật thiên bọt dưỡng tích yên hào tha ca co sang con trai dưỡng hỏi khai tớ chia mù lực thôn mà nung lọ kháng hai bụi cài xâm rạp chiến trong sống đó nhìn dung mà nây tích tha ta ơn nơi bê đại dưỡng nhìn dây bì con trai nơi lại ní bông bông nọc nít trong sống anh nhát chọp tích khi mình lược bì cửa xá nâng con trai ế trong sống lược bì bọt bì xót chạy sẽ đánh nơi gần lại thơ ca vinh các bì bà mối chân nằm muốn khi ông cư chia nì dụ cực cồn xa khà nơi thế nì kia ca nà dìa khi ông miên bốc lập bì bòn bùm bờ rồi nè chẳng tu nì ti rồi bà khi ông cư trâu thơ dàng mách aoi bốc lập bì bòn bùm bờ rồi nè đại dương dây tha chia bốc lập chia con cháu cột thơ ca tự tam tu nì ti nâng ca tự tu khó trời tu nì ti nâng ca tự tu khó trời miên nây tha dàng mách bộ cốt thở tay bộ cốt tha rõ xa kha ni mùi chùm nánh tơ tam sự thàn hợp hiếp có đôi chia hề ranh và thổ trợ sẽ đáy đe thả đặc nông bàn đạ chồng cho nó tìm mùi cho nó tìm bí dương từ mơ tơ lơ mù lần thôn mà nụ đầy hào tha thôn thiên mà nụ tha táo thôn thiên mà nụ đầy lăng hay nâng phục kè dương bài lửa ấy kì dương vọt về đòi cả ta ấy khá nơi gần lại ní bông bông nọc nếp trong xôm anh nhát bà bịa bà chạy cái tên tịnh
đôi mình chọc chi bị sao mai chạy ra biết bây giờ cái tên nó lại đi roll pe đại dương thưa cá dương sao chọc chỉ môi nâng biết cần lư bay đại dương hào tha 3P ạ so P đằng bay rư cô ạ so P đằng bay chia bị sao bèn ạ so P tìm môi dương hào tha policy goal nội yêu bài ạ so P tìm P dương hào tha process nị tệ vị tì ạ so P tìm bay bóng phô nó ní chuối và chọc ai khi ông tế cứ people very good cứ thuần thiên mình đồ chẳng bỏ sân bờ krom hôn bỏ sân bờ krua xa bỏ sân bờ bờ tê miên thôn thiên mà nô khlăng bụi cái bụi gót trừ tại miên chùm nói bì khẳng lỡ chìa bắt bì sọt chả xa đầy bụi gót thờ miên cô lì nhô bái khăn nông ca thơ cá bụi gót thờ miên nghị tệ vị thi nâ khăn nông ca thơ cá tớ nâu bê đai thôn thiên mà nô dây chìa bì xét cư sẵn gót thôn tớ lỡ bụi lỡ cục chôn thân ạ tăng bị thân ạ kraum thân ạ kẻ đá rồi hốt tớ đo thân ạ khắp buồn còn ai ăn ở vật bàn tớ tam khôl cá đại kraum hắn đã chọn khiêm hiên dây dàng sở mạnh hay nâng đòi khlây tích bóng bộ nọc này bỏ sân bờ kraum hôn krua xa rư gô bà tê hiếng mình miên cô nhiều bái mình miên nị tê vị thí trâm trư cho bà lo rôl bê đại bà nhà hà lăng chênh tầng ơ màu còn khó tăng sống cư nâng đạc nâu gà lãnh thôn thiên mà nâng mà rồi phía rồi. Tôi mà vinh bà sân bà krum hôn bà tê hương miên cô nhiều bài thâm trở miên nị tệ vị thi thâm trở cô nhiều bài hay nâng nị tệ vị thi đang ngọt nâng ách đà chuối chlo bằng chăng gà đôi chìa cắt bần thoi bà nhà hà rồi bà mà nâng thơ ai bộ quạt dô bì tuôn nị tí hay nâng ca tà tôi khó trở chạy ra đây. Tập lớp màn tích bằng bộ nó khi cao bị chân nằm mà quan bẩm buồn rồi cao sẽ bẩm bờ khiêm tay nè sao máy tha chồng ngày nào mỗi bà sân như khiêm khai tới chia bà thiên khai tới chia thân đặng nón mà chỉ vẫn nâng cư thở thơ mách bà cao thân đặng nón mà bàn tràn tình chia bị xa bò tết xong tố I'm sure my job is to lead and live cứ ruột nữ đực nóm thơ mấy ai bà tế bà dân rị chùm ràng tớ bàn hơi bọn phụ nọc nít chắp ở rộng tích tha nâu bê đà thôn thiên mà nữ dân rị chùm ràng nâu cái này nít chùm xôn bà chạm bà đoàn tiết tớ lơ bịa tha côn chàng cứ bốc cả lực cổng chôn thân ạ rồi bọn phụ nọc nít chắp tăng tì thân ạ kraum thân ạ cần đá rồi hốt tớ đau thân ạ lờ gọt bà kè gọt khlắng thơ ai cửa xa rồi bọn gọt rị chùm ràng cho nói tì bì bà tốt bị thua cài cửa xa rì chùm rán gót đăng bị tuôn nì tí nâng ca tà tuôn khó trời rồi bỏ quát gót thua ai khrom hôn gót rì chùm rán hay chông khói bằng phốt đại lập sạp cho bà chùm mùi bà thiên nó bắt rồi bỏ dưỡng cư gót thua ai bà tê hiêng rì chùm rán à xa chông khói môn nâng chông môn chọc bằng bộ nọ nhí chạp à rộng tích à cao bị khai môn chông tâm tài tà lọc mà bì àm rích Florida nâng bê đại dương dây bì phiếp Dr. John Maxwell, khiêm trâu ban certify chia world class trainer. I speak all over the world, certified by lok bandit John Maxwell. Pia chong krai ba gót muối kư nhây tha, roll a vay tăng o, lang hai nâng cho, đại sao phiếp đất nom ra ba bong bó nọc ni. So mong kun, thank you. Bà khiêm sông nai nom khluôn tích, bà khiêm chung mô si bùn thái chia kênh yô ra bọc krom hôn ISA. TP ka ក្រុម ហ៊ុន អចលនៈ ទ្រព្យ ស៊ី ប៊ុន ថៃ ទី 3 ខ្ញុំ ជា គ្រូ បណ្ដោះ បណ្ដាល ផ្នែក លក់ ហើយ នឹង ផ្នត់ កំណត់ បាទ ថ្មី ថ្មី នេះ បាន តំណែង ថ្មី មួយ ទៀត មកសម អញ សោះ ថ្ងៃ មកសម ថ្ងៃ របស់ ឆ្នោត ឈោ ជា សុភា ពាណិជ្ជកម្ម ខេត្ត 2 បាទ ទៅ ជាប់ ថ្មី ថ្មី ដែរ បាទ អរគុណ បាទ មូលធន មនុស្ស តាម ពិត bong phụ huynh thì ngọc như chơi mò tí nít sắp tới mua là thôn mà nụ. Mua là thôn mà nụ cứ như là dây pin mà nụ để rua, còn dây mà nụ sạp thì. Bà chẳng tiết ai chung khuôn anh thì ngọc như mùi bà. Hãy công phí tiết ai chung khuôn phòng bà, ở cùng. Bà tiết ai ở kia tiết tích tích bà này. Bà tiết ai ở khuôn anh tiết ở khăn. Anh ứng bàn thay dựng chỗ chảy. Chẳng dương từng ọc nha này dây bì mù là thôn mà nụ. Cứ mà nụ đại miên cầm nát cát mò chìa mà nụ. Cụp lẹ khả nạ ở hải.
bong phôn đơn tí, bê đại dương chập cầm nát, bê đại mê chỉ vật chmôl, ruộng chỉ môi mê chỉ vật nhí, bay liên, bà bay liên các bà. Tại dương cứ chỉ mua lực thôn để ót cha bồng phật, đại dương chập cầm nát bàn, cứ miên tà mùi, tại cả ta chạy đón ai miên pí, rứ cỏ bầy, nong chầm nong bay liên, bà ca bà to, bùi chmôl nằng. Chẳng bà sân chỉ dương khai chi mà nụ đại miên nô mù là thôn lò hỏi cứ dương cứ chi mà nụ đại ai ổ cha tỏ nà cốt bàn. Chẳng đầm bây khai chi mù là thôn mà nụ đỏ ổ cha nâu lơ lộn ní bọn phụ ôn ti mùi trò miên sọc cọp hiệp. Sòng khăn những cái trò miên sọc cọp hiệp lò bà sân chỉ bọn phụ ôn miên sọc cọp hiệp lò bọn phụ ôn thuê cả chục chây đà. Bà xâm hạ bọn phụ ôn mà. Tí bì bọn phụ ôn trò miên sọc là thua nâng côn là thua nông khuôn. Dương thuê ấy cái đói, dương cầm kênh bảo vệnh lưu kê trong miền sau là thua bà này thay dương bảo can thiệp là ó, mình thuê bạp nịa đỏ tầy, cứ chìa riêng bì ẩm bờ ạc rộng. Thì bây tiệ tôn chì mùi nâng bằng riêng rứt có ca chạy đồng lệ. Dương trâu ách khai chìa nịa bằng riêng kê chìa cru có bán, rứt có nịa chạy đồng lệ kê có bán, đàm bây ở miền mùi là thốn bằng to bì dương to tiền. Một tuần mùi tiết cứ dương miên mùa thôn ló đòi xa dương miên ca nghe nó không tha ban ca nghe nào mối dương cho ruộng thư ca nghe nó lại nào mối dương ai khắc đố chịu vết dương nịa khắc đừng thay dương cát mót đầm bay ở vậy thì bà chia bị xét đi nhóm nhóm nêu nó trong cát mót nhộn nó bắt đầm bóng nhóm bà lòng bà đốt chuột cho năm cao sập pí một phần ông bính cứ không cài prae luôn anh pí sai chôn một cọng mà nó vọt vào tùng chẳng khi không to su rồi hốt đò điện bàn nữa mình đến cứ khi to su miền tiền chẳng muốn là thôn biến miền bị tụi mọi con tại dương chết phát đồ bìa và chẳng dương miền cái lạnh thôi cá dương từ sạc xa bị kê bị nhiệt đỏ tấy để thôi cá nó chung với dương dương ai phát đồ luôn dương rồi dương miền muốn là thôn cục khi tăng thì cầm nạt mà bạn mới tiếc cứ đây số bẩn bóng bồn khá là thiên số bẩn khá số bẩn là to sáng với bóng bồn hãy cầm sai chấm ọt từ lưỡi số bên nẹt đỏ tây rồi sọc, pru nẹt đại miên số bên thốn, nẹt đại ai bằng cơ số bên luôn anh bán miên tịch nè, cái đây số bên bà dương miên dương nâng từ đó cổ đào, bà chấm nó trong cõi cứ ca bằng cơ thay mày, bà sân chỉ bằng ôn trong ban rồi bỏ vậy để thay mày, bằng ôn thừa vậy để thay mày, cầm thừa riêng đỏ đè, bà bằng ôn thừa riêng đỏ đè lắc tập hoa đỏ đè. Bà bọn phụ ôn bọn cơ thầm mây cầm nước thầm mây thua vây để thầm mây bọn phụ ôn nâng ban ở vây để thầm mây bọn phật xâm rạp dường. Chẳng tam và thiên là bọt rồi bọn dường mua lực thôn mà nụ cứ chia cả ta xâm khẳng bà sân chỉ dường miên mua lực thôn miên tôn sạp chỉ vật dường nâng chục cháy nghiệp phê là nạ cột xôm ọ côn xôm chú nghiệp mưa. Bà chia bà thăm cho mặt sông gặp thái bằng cung bà thay ra nội thay đặc rộp rõ sông cổ rộp bà lục chung tiêu ai ở năm ở lục xây thật ớ đà chia cả nạc cảm ca nâng đã chìm nhiều kinh thức dụng nâng nông bị thị đi cho mặt sông ảnh nhạc thuê ca bình chôn xa bằng bơl nê tí tên lư bà thiên ở bọt môi đại miền xa xâm khăn tẹn tông tên nâng mô lực thân bình đục hay khem thuê ca bọ xài nâng bình chôn xa nâng chìa buồn bắt này. Thì mỗi khi trong một hành chúng ta sẽ tới chia sẻ rạp rõ rõ nên một lần thường nốt hãy đấy bạn kỳ dựa bởi thiên đạo bọt nâng mơ thưa ca vì phía xa này không thấy ní hãy tí bí khi trong một hành chúng ta sẽ tới đại dương hãy thăm một lần thường nốt hãy nâng tí bấy thả ta bởi dương trong co sang thả ta co sang đòi rồi biệt nào chẳng khi trong tí mùi và bởi thiên đạo bọt tí mùi bọc nhóm cứ khi trong một chúng ta sẽ tới sẻ rạp rõ rõ hai đấy ban chỉ dùng thời ca mù lực thuần đủ mình nuốt đại ruộng nơi khôn ông bị phục nị nó na cả đòi cua sa na cả đòi sông cung na cả đòi protein na cả đòi bị phục lúc từ mù là bao nhiêu miên mà hai chữ ta bà trong co sang khluôn cua sa khluôn sông cung khluôn ở khai từ chi bục cua chục chế cua sa chục chế sông cung chục chế hai bàn mù mà step tiếp chiên mà chụp hiện tiếp từ lập hiệp ở chặt bản thân là bay phơi trên bàn. Mình nuôi sống cung mối thử cầm nọt đầy ấy, cầm nọt đói, tôi sẽ đạo vì say, rồi dân hãy chắc khổ vì say. Đại chứ mà hãy chạy ta là bảo hiểm. Vẫn là mấy bạn, dân thử thử ấy. Là mấy bạn, mình này thả, dân mến nơi xin em bán thì. Mua là thôn mình nuôi, mình mến cao ít mà mình thì. Cứ thử tại có sao. Chứ là mấy bạn, xin rạch bạn là mấy chạy ta bảo hiểm, dân thử tại thơ. Thơ tam rồi ấy, thơ tam rồi ấy, bây giờ cả cắm.
thưa tam là gì ạ? Chúng ta thưa tam là gì ạ? Cô nhiều bài. Ta nô na nè thưa, mình nô na lớn sắc lục thơ đôi khi. Bất ta hẹn ấy bàn miền đại khát chốc cháy, miền đại khát para cháy. Bà này cứ chưa, bà nhà đại dương bị xa nơi khu nông về cả dương nhiệt ngày này. Ta mình nô bà phết na, đại ai vô thì thưa cả chốc cháy bàn. Mình nô biên trả hơn, nơi lực phục phải này ní. Bất ta mình nô khát cao hết máu, chứ mình nô. Đại trời áp bọt khuôn, ta rớt. Mình nô mũi để miền thuần thiến. Ta mình dạ cả cỏ sáng, cái con bà nông bà đá. Bà ta đồng bày ở bàn thân chí mũ là thôn mà nụ bàn dương thời thư ấy. Chân này, bà mến có sang bàn thì trời tại chân này thôn thiên mà nụ, ở từ chia đồng nạc cao mũi tiết đại kẻ hỏi thá mũ là thôn mà nụ. Được chứ này, sở rộng mà tí bí khiêm trong bà hành chúng ta xây tới mũ là thôn mà nụ. Chân bà phía xa xa mánh cái thăm mà nụ đầy miền tuần. Hai đây bàn mà nụ miền tuần, tuần bay đò bà bì đầy mũ là thôn mà nụ miền. Tuần tí mũi. Cứ đại chúng phở biệt cắt tha miền bá miền đáy nâng miền bẻ đồ mà nước cao máu trong cho nơi tí ní trong miền bá trong miền đáy trong miền bẻ đồ bản thân đại cái hai tham mưu là thôn mà nước chết này bá nó ở miền bờ giáo chết này đáy ở miền bờ giáo chết này bẻ đồ ở miền bờ giáo các bá sầm đau từ lưỡi các bá sầm đau từ lưỡi bạch nhè các bá sầm đau từ lưỡi các bà sầm đau từ lưỡi phía bên chân hay các bà sầm đau từ lưỡi từ lưỡi cá chân này bật lên chỗ này ta đay sầm đau từ lưỡi đay cho mình nước miếng đay pi miếng trường pi đay miếng này ta sầm rạp thưa bà dương thưa bán tôi thấy dương miếng sầm mặt tập hiệp bà chân mình nước để chỉ muốn là thôi nước chỉ mình nước để miếng sầm mặt tập hiệp hay sầm mặt tập hiệp nếu khó bị kỳ rồi sao mình nước chết mình nước miếng chấm nén mình nước miếng bật bị sao mình nuôi chế prà sắc đa nụ bồn mình nuôi chế prà tên có xa rồi bọc luôn để miên nó chân này đi ở tôi chưa rồi bọc miên bà giáo hay ọc chả chấm đất đẹp chấm trong bà hành chung tí bấy miên này tham miên bạch đầu mình nuôi đầy slap rư rúa kìm bơ lên bạch đầu bà chân bán nơi về đầy những bạch đầu nó cứ chắc ra mình dây môn cái cứ sốc cập hiệp nữa ngày bà bởi dương ăn miếng sọc ở phía hay sọc ở phía đặt trong trong vậy thì nít cứ miếng bay sầm khánh đồ dương ta ở cái đường cùi thì nít miếng này khác tham miếng sọc ở phía bà miếng men tại sọc ở phía cái chạy tranh chuyện bảy là mấy phía bình lên cái hàng sọc ở phía lấy cái sọc ở phía lấy chất nâng sọc cả mà là phía sọc cùng bà tôi tham miếng bay nữa mà cái hàng tham miếng sọc ở phía bình lên hay sọc ở phía lấy cái nữa tôi tham mình nuôi nâng mạch tôi tại mình nuôi nâng miếng thưa sắc cam ở phía chỉ thoa mà ra bán mình nuôi nó nhắm bàn cướp quan tâm tới hay mình nuôi kềng bàn cướp quan tâm tới bàn cái thảm mình nuôi nó miên sọc phep lời cài đây mình nuôi miên sọc phep lời chết miên ấy thế ai miên ca sờ bài nó khôn ai chết sờ bài nó khôn ai hơi nó chết sờ bài chung mùi nhẹ đó tẩy phở phep mà mắt chung phở phep mắt hát cung khăng bà cung khăng là khăng kê chứ khôn ai mà chắc bạn thua cái này dân khai tới chuyện mua lô thôn mình nuôi đã ở chết khăng kê thì bà hay trong trong bài hai mối tiết đề khoa mình bán cứ phía trong khỏi bằng phất cứ bè đồ nó khỏi bị miền sọc ở phía bè đồ nó cứ miền này miền phía chỉ cầm rù thưa ở cái trong bàn luôn thưa chỉ cầm rù miền này tham miền ấy miền này thật đi muối cứ miền sự chi vật thó miền sơn lát thó miền crom sơn lát thó miền côn lát thó nâng miền ở vậy mối tiết đề khoa mình bán cứ mơ mà nút không play với chấm miền mình nuôi tầng ơ mơ không lâu với chúng mình khơi cái khó trong chui kì khơi cái ơn trong chui kì ở trẻ khơi cái cro trong chui kì ở miền khơi cái chư trong chui kì ở chị bà anh ông đại chia mua là thun đúng ngôi đại trăm bách thời gian miền trong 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 châu tới thì mấy cái thà ta như thà co sang đầu là biệt nào trong trong phở biệt thà ta dương co sang đòi phở cô ca ấy cô ca bảy miền này thá đó là cá nâng chùm rừ tí pi ta cho nó lên chút sai chặt đá bằng tố hơi nắng miền tây bên trọng vị trí xa đại dương phá vị trí xa chla smart công hạt hơi nắng trong khỏi bằng phớt dương miền đầm nà ca sầm khán cứ vinh dự try to invest và công không sai lôi invest họ mua được thuần mình đủ hơi trong bên chấp khiêm tha sầm rap và chia chiết mui ca bằng cao mình đủ chia sẻ đầy tất cả có bàn tay ca chân này mình đủ hơi tới chỉ mua được thuần mình đủ cứ chỉ ca chạm bạch đây mình ăn khoa bạn bởi trong ơi phải chi chít không ai ở cha
trâu tới miền mua là thốn đại ọt chạm xong thầy chồng mới tiết tha bà co sang ban hai co sang ban hai chân này ban hai prao ở bàn trầm trừ ôi đầm lây ở bàn trầm trừ hơi rẽ xa túc ở bàn trầm trừ đầm bay ôi nè đu bần tỏ ca co sang to từ tiệt chây vô rồi măn tí phẩm bị ai sẽ đồng văn mà lì bằng nè na nè bần tỏ bị quạt chung sông ọc khốn bằng tờ khí xe mát xông khắp thoại bằng cung bệ thê ràn thả cổ bà ống xông cổ rục cân nạc cam ca chất tí cổ rục nâng xông cổ rục phân yêu kết dụ nâng bông bông sát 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 đi sát tặng nó chất tí rộ bà an bà chân nằm nít xông bát u ha chi an đô bà thiên nơi cổ môn mê vi sĩ thị sĩ bất chí miên kết dụ bôn bê đã ban châu rùm nơi khăn nông về thì cao phép chỉ nhận được nguồm nơi chân nằm bì bọn đọc bà buồn đi và hơi bất thiên đọc mắt nơi cả bằng chung xa bao dương chân nằm đấy cứ cha cô sang con trai dương ai khai tới chìa mua lực thôn xâm rạp chiệt và đôi dương đừng xa hỏi tha nơi khăn nông bà chọc bọn đi và tích cầm chìa dương miên ca rít chẩm ra này sẽ được cách cụ ai có xung quan xung quanh tại GDP nơi không sốc miền ca cao hơn là hồn đo tới phẩm phí phía rồi nơi phần màn năm chọc chọc này còn lòng tới này có phần tài bà tua chia dương tật tua ban sẽ mất tập hoa là cụ ai có xung quan bạc này có đói có bà chí chết dương chi bị xe đôi chi kháng lục cầm hôn rật thà liệt đính nơi tại miền ca prôi bà rong ông pi ca co sang con trai dương ở khai tới chưa mua thôn một nốt sầm rạp chìt vẫn to tiệt nữa lại hơi chẳng đi cứ sắt tài chia panh hai bảy số mũi đài dương cục nia mình ai vừa bằng người cần tài bàn lại bà hơi tài dương bà sinh chị dương vui bà rong bài này tài dương đằng tết hà tao vay tới đài chia mua thôn một nốt mua thôn một nốt khi mà xong ao nhiều hôm nay thà cứ chia bảo phục này thôn thiên mà nô chia bắt bị sao rứ có chia đầm lây này sẽ được cách đài sầm rạch ban cô đại ạ bị vọt nâng nạp viên bị vọt hay đầm bay ban thôn thiên mà nô chẳng đi tao dương cua tại phương bạc ná sầm rạp khi nhóm xem ba sông bằng chun sa thạc đầm bay ban thôn thiên mà nô cứ dương trời tài ăn vọt từ lờ buôn chấm nói sầm khăn tim mũi cứ cá co sang sọc hiểm đầm bay ban thôn thiên mà nô ban lục tra tài dương co sang sọc hiểm chiết dương chiết bị xe cứ dụ chôn đầm bay ao bộ quạt miền sọc hiểm đó khăn ông ca kếp trên chuộc dọc trong này đăng tàng lai đàm bay chia mù than cực xâm rạp cổ sang sẽ kết chiệt dương tới ngày mộc tí bì cứ ca cổ sang trong này đăng trầm niên nâng bà hữu trầm niên vì chi vẹn cực xâm bạp giang tầng áp bạc đòi quân hiệp hai ca cổ sang trong này đăng trầm niên nâng bà hữu trầm niên chẳng đi ta dương cuốt phước bạp ná tạm bất đồng bấy cô sang trầm niên và nâng hụ trầm niên xem bà cộp đòi quân phiếp đi cứ miền cổ xá hôm nay ai cả chuẩn cả đối chí rưu ra thập bị bà trở tay thuê rằng là đập bấy chùm rung hơi nâng bằng cao bài giá cạp xem tự đòi dụ chuẩn ở quân kếp nơi trầm hẹn đăng nâng trầm niên chẳng đi mà nâng là ô bà xã mùi tiết trở tay bắt đầu lọc ca đó nhạc miên tếp cơ sở lớp tức chất đó nhạc miên sản xuất đầy nâng đại an nhạc nâng nhạc đá chỉ nhạc rộng hơi nơi rộng bộ cầm hơi thamay đòi đó ca lực tức chất đó phụ quốc chi đồng lại sạc cỏ tí bầy trở tay bắt đầu cầm đất đó dụ bà chôn nâng bà chôn tu tớ ôi dô lập đi đồng lại này sạc phép ở dưới lập đầm lây này cao sắc xa hơi chùm rôn phụ quát ở riêng sốt bênh mùi chì vật bọn đốc không đất dụ chân
ឲ្យ មាន សុបិន ឲ្យ ហ៊ាន សុបិន ថា តើ ខ្លួន យើង ថ្ងៃ ក្រោយ នឹង ទៅ ជា អ្នក ដឹក នាំ ជា ប្រភព ភព ធនធាន មនុស្ស ដែល អាច ដឹក នាំ ប្រទេស បាន បណ្ដោះ កំណត់ ជីវិត យើង ឲ្យ ហ៊ាន បង្កើត ថ្មី បន័យ ថា ត្រូវ តែ មាន កំណត់ ក្នុង ការ បង្កើត ថ្មី ព្រោះ អ្វី អ្វី ទាំង អស់ បើ សិន ជា យើង មិន ហ៊ាន ក្នុង ការ បង្កើត ថ្មី ទេ យើង នឹង មិន មាន ការ ផ្លាស់ ប្ដូរ ទី 4 ត្រូវ កោ សាង សិល ធម៌ ហើយ នឹង គុណ ធម៌ សំខាន់ ណាស់ ព្រោះ គុណ ធម៌ ហើយ នឹង សិល ធម៌ ជា ប្រភព មួយ ដ៏ សំខាន់ ដល់ ប្រជា ជាតិ យើង ប្រសិន បើ ពួក គាត់ មាន ចំណេះ ដឹង មាន ជំនាញ គ្រប់ គ្រាន់ ក៏ ប៉ុន្តែ ពួក គាត់ មិន មាន សិល ធម៌ ហើយ នឹង គុណ ធម៌ ទេ នោះ ដូច្នេះ ធ្វើ ឲ្យ សង្គម នឹង មិន មាន សណ្ដាប់ ធ្នាប់ ធ្វើ ឲ្យ ការ បង្កើត ថ្មី ឬ ក៏ អ្វី ទាំង អស់ ដែល គាត់ មាន ចំណេះ ដឹង ពី ខាង លើ យក ទៅ អនុវត្ត ដែល ទៅ ជា ផល ប៉ះ ពាល់ ដល់ សង្គម វិញ ជាក់ ស្ដែង ឧបមា ថា បើ សិន ជា បុគ្គល ម្នាក់ គាត់ មាន ជំនាញ ពិត ប្រកប មួយ ប៉ុន្តែ គាត់ អាច យក ចំណេះ ដឹង នឹង ទៅ បង្កើត ជា ថ្នាំ ញៀន ឬ ជា បង្កើត ទៅ ជា អាវុធ ប្លែក លោក ផ្សេងៗ ដូច្នេះ ចំណេះ ដឹង របស់ គាត់ នឹង ធ្វើ ឲ្យ ប៉ះ ពាល់ ដល់ សង្គម ដូច្នេះ ខ្ញុំ បាទ សូម ធ្វើ ការ បញ្ជូន សារ ថា ដើម្បី បាន ធនធាន មនុស្ស ល្អ ប្រសើរ លុះ ត្រា តែ យើង ធ្វើ ដំណើរ ទៅ តាម អ្វី ដែល ខ្ញុំ បាន រៀបរាប់ 4 ចំណុច ខាង ដើម គឺ មាន សុខភាព ចំណេះ ដឹង ជំនាញ ការ បណ្ដុះ គំនិត ហើយ នឹង បង្កើត ឲ្យ គាត់ គាត់ មាន សិល ធម៌ និង គុណ ធម៌ ល្អ ទើប សង្គម ជាតិ យើង មាន ធនធាន មនុស្ស ប្រកប ដោយ គុណភាព សូម អរ ប្រគុណ និង អរគុណ បាទ សម្រាប់ ការ កស ាង ធនធាន មនុស្ស ខ្ញុំ គិត ថា យើង មិន ចាំ បាច់ កស ាង ឯង តាម ពិត មាន របៀប កស ាង មួយ បែប ទៀត ដែល គេ ថា កស ាង តាម របៀប មិន បាច់ កស ាង ឬ ក៏ ថា ញ៉ែ តាម របៀប អត់ ញ៉ែ បាទពីហេតុអីក៏ខ្ញុំយល់អញ្ចឹងព្រោះខ្ញុំគិតថាសក្តានុពលដែលយើងមាននៅក្នុងខួរក្បាលយើងវាច្រើនជាងមានន័យថាវាអាចធំហួសពីវាអាចធំហួសពីសក្តានុពលឬក៏មូលធនមនុស្សដែលយើងកំពុងកំណត់សពថ្ងៃហ្នឹងឧទាហរណ៍ថាយើងយកប្រទេសសិង្ហបុរីឬក៏យើងយកប្រទេសអាមេរិកប៉ុន្តែប្រទេសទាំងអស់ហ្នឹងបើសិនជាធៀបនឹងទំហំខួរក្បាលរបស់យើងប្រទេសទាំងអស់ហ្នឹងវាស្ថិតនៅក្នុងយុគសម័យចង់និយាយថាវាស្ថិតក្នុងព្រីមធីវបើធៀបនឹងអនុភាពដែលមាននៅក្នុងខួរក្បាលរបស់យើងប៉ុន្តែយើងគិតថាប្រទេសអស់ហ្នឹងអស្ចារ្យឬក៏ម្យ៉ាងទៀតមូលធនដែលយើងកំពុងគិតនៅក្នុងកសិបរបស់យើងវាអាចអត់ទាន់ដល់ស្មើនឹងអនុភាពដែលយើងមាននៅក្នុងខួរក្បាលទេប៉ុន្តែហេតុអីក៏យើងមិនអាចតោងយកធម្មពលពីខួរក្បាលបានដោយសារតែយើងមានគេថាមានពាក្យមួយគេថាមានសតិអារម្មណ៍ភូមិស្រុកច្រើនព្រោះយើងអត់ដែលចំណាក់ស្រុកភាគច្រើនអ្នកខ្លះកើតនៅក្នុងភូមិនៅក្នុងភូមិរហូតអញ្ចឹងមនុស្សដែលអត់ដែលចំណាក់ស្រុកសោះគ្រោះបាអត់បែកគាត់អាចនៅដដែលអញ្ចឹងបើសិនជាយើងអាចរំលោះគាត់យ៉ាងម៉េចឲ្យផុតចាកពីសតិអារម្មណ៍ភូមិស្រុកនៅពេលហ្នឹងយើងអាច release energy យើងអាចតោងយកធម្មពលដែលចេញពីគ្រោះបាគាត់បានចំណុចមួយទៀតការទម្លាក់តម្លៃទៀតការទម្លាក់តម្លៃខួរក្បាលរបស់យើងតាមរយៈឧទាហរណ៍ថាគ្រាន់តែយើងកើតមកលើផែនដីយើងគិតថាខ្លួនយើងជាមនុស្សគ្រាន់តែយើងគិតថាយើងជាមនុស្សនៅពេលហ្នឹងបញ្ញារបស់យើងឬក៏ធនធានឬក៏មូលធននៅក្នុងក្បាលរបស់យើងវាធ្លាក់បន្តិចគ្រាន់តែគិតថាខ្លួនយើងជាមនុស្សដល់ពេលយើងដាក់ជាសាសពូជសាសដាក់ការងារវាចាប់ដើមមានកន្ត្រៃផ្សេងផ្សេងចាប់ដើមមកកាត់ច្រាប់បញ្ញារបស់យើងចឹងដំបងគិតថាខ្លួនឯងជំនុកក្រោយមកយើងមានគ្រួសារក្រោយមកយើងមានភូមិអាការងារទាំងអស់ហ្នឹងភាគច្រើនយើងតែងតែធ្វើចរិតរបស់យើងរឹកពីរបស់យើងស្មើនឹងកំពុះការងារដែលយើងកំពុងធ្វើពីព្រោះយើងគិតថាយើងឆ្លាតប៉ុន្តែឆ្លាតស្មើនឹងការងារប៉ុន្តែយើងអត់ដែលដឹងថាអនុភាពខួរក្បាលរបស់យើងវានៅសល់ឯងឧទាហរណ៍ថាដូចខ្ញុំជាគ្រូបង្រៀនអញ្ចឹងខ្ញុំតែងតែធ្វើរឹកដូចខ្ញុំគ្រូបង្រៀនអញ្ចឹងហើយខ្ញុំគិតថាបញ្ញារបស់ខ្ញុំប្រហែលជាស្មើនឹងគ្រូបង្រៀនខ្ញុំអាចគិតអញ្ចឹងតាមពិតវាសល់ច្រើនប៉ុន្តែដោយសារការងារដែលយើងធ្វើប្រទេសដែលយើងកំពុងនៅអាកន្ត្រៃវប្បធម៌ឬក៏អង្រឹងវប្បធម៌របស់ហ្នឹង
việc ông rắn ở chỗ mua là thôn mình nốt đại nọc nông khô ba bọc dường chẳng bởi xanh thì dường miền bởi thi ấy mà bài để ai bằng sáp ở thị bộ phùm sọc năng bán nó bên nắng chăm thác dường nâng ai rô khơi mua là thôn mình nốt đòi xoay bọt đòi một trăm bài co sàng ở chỗ nói mua tiết dường ở thiên sử mày dường ở thiên sử mày chẳng chăm thác bởi xanh thì ai bằng riêng con cháu chùm nón cáo mình chăm bạch bằng riêng ấy ở cha còn tại bằng riêng quát ở hiên sử mày hiên sử mày hiên sử mày còn tại hiên sử mày cáo bị hiên sử mày hết dân thơ rất đôi dân nó tật đo nhận dân thơ rất đôi dân bàn hai chẳng dân ở toàn khai gì nhạc miên ấy bằng tay dân thơ rất đôi dân nhạc miên chẳng dân ở toàn khai thì kia mình đất ấy bằng tay dân thơ rất đôi dân mình đất chẳng cả nay dân thơ chẳng du du tấn dân chạp rào ạ nhưng tụi bạn bằng tay đòi xa tại ất thịt bố rồi có đòi xa tại sở tệ ả rộng khôn sốc xong tố ổ tiê hoa thà sở tệ ả rộng chết xa à sở tệ ả rộng chết xa sở tệ ả rộng khôn sốc rồi có đòi xa dương mình đai chùm nà sốc chùm nói tầng ọt năng hay vía phố ơi cùng phu về nhà rồi bỏ dương năng vía lẹ cho mặt rộng bằng tay mình nè đang thật luôn ai kháng ấy mình nè đang thật luôn ai chia bình đất ấy dương kết mơ bờ sân kì khâm mênh khuyên cô muối quạt kêu cô nào tam biết rác quạt đang thật luôn quạt mình đứt đây mình kêu cô á tam bất mình nuốt cá máu là nãy có chết mình đứt đây nửa nãy cá máu có ở cha đây quan tay mình nước ở cha trâu tam trai trâu tam phun trâu tam sóc hay quạt trâu tiền luôn quạt nó ở đang thật quạt ở cha đẹp chẳng em thấy bờ sân bờ dương ai bần sáp sẽ làm phun sóc nó bên nó dương ai co sàng mùi thon nốt quan tay riêng sầm khán đại cua với cứ phơi chấm nạ sọc chân chết Israel khăng đời sai quạt chấm nạ sọc tràn quạt tiết sọc kì bàn tay tiết sọc đào pin mà cả lạnh đâu mà cả lạnh tim mà phát tiết sọc lấy thật luôn anh tiết sọc vì tôi chỉ khăng trên kê tôi quỳ đời sai tay chấm nạ sọc nâng chết chia vị thi muối nọc non ca bàn sạp nọc non ca bàn sạp thật tệ ở rộng phun sọc chân chấm thẹ đầm bay co sang một thân mình nô tụi bốn đại bằng óc cứ trâu trâu sập bánh trâu hiền sập bánh sập máy hai phần toa máu kết thật luôn ai chơi mình được kháng hai cầu bị dân kháng hai dân thua rất ở dân đối bàn tọa đào hai dân dân toàn đó này bàn tay dân thua rất đôi dân tọa đào dân dân toàn mình đến đây bàn tay dân thua rất đôi chị dân mình đến nhật đôi du du giáo dân đang bàn này chỉ nói đang màu bàn tay dân tràn từ miền phía ngôi tha hai màu bình nhà sài thì ai thơ được được con ảnh ấy chú lúc tức mà sinh thì dây dân lúc kia bạc ao thì dân con ngớp cái thà dân sài tới bàn tay thơ được được con anh đang là ham tới bàn tay thơ được được nhạc miền chẳng ao quạt được thơ được con đó thơ được con du du tấu con mềm tệ ủa thơ nhạc miền mày cáp được dân con hay chẳng thơ nhạc miền ọt sống này bà chẳng chừng nói muối đại nhóm kết tha bờ sân chị ai bờ sân chị mình đốt mình đá bạch mình đốt mình đá ấy trả anh bạch hiền trả này quan tài bằng hiền quan ở hiền sập bắn nộp bên là mình nộp hiền sập bắn nộp bên nắng vị thi sa bạch hồn nó cái vị thi sa mau tam cầu vị thi sa mau tam cầu một lúa mình nước sập bắn sập bắn sập bắn hai sập bắn tiếp sập bắn hai sập bắn tiếp là hô đào rúp hiệp đại quan sập bắn nắng việt nam nộp nông tây chất bạc quan nộp bên nắng đầm nóc trái bạch hồn nó cái nộp bên là dương rôn đầm nóc trái ăn đồ nóc sài nó bị chảy máu bị các bạn bảo chứ viêm mền vì gì riêng riêng viêm mền bật nhầm trăng ở đồ nóc sài muối đây là hô chân bị chặt vào nào đây là trăm bách hồn nó cái tròn tay sập bẩn và nó kêu thì co sang thâm thiên nốt vào công trạng đâm bay từ tua bàn cái tem đẹp căn tại là o trá xôm an dịp hơi thiếp chỉ niệm miền cầm phú dịp hơi sầm nụ cục nia nâng cục rùa xa